Sile kan caan kan peh hna la le Thiang Thlarau bawmh rak hal ve lo mu. Na ngeihmi ti kha a tak in nai nunpi khawhnak ca dingah Thiang Thlarau hong ka bawm tiah Bawipa kha bawmh na hal ko la mu. Kei zong nih khan Bawipa bawmh ka hal lengmang ve. Le atu zanlei kan cawn laimi cu zeidah si ti si ahcun zumtu Khrih a zummi kan si hnu ah hin Pathian duhnak tuah hi zeitluk in dah biapi timi kha kan cawng hna lai. Mi tampi kan hrin ṭhan Jesuh kan zum ko nain Bawipa duhnak tuahnak in kanmah duhnak kan tuah deuh. Le tahchunhnak ka lak lengmang bantuk khin ti vei ah na fale nih hin na duhmi an tuah peng ahcun nai lawm bak ko lai cu. Na duh lomi an tuah cun na lung a fak ko lai. Na va na duh lo ning in a tuah lengmang ahcun chungkhar cu a mui dih ko lai. Mah cah khan Pathian duhmi kan tuahmi hi a vaivuan kho lo. Pathian duh lomi nan tuahmi hi a vaivuan kho ve lo. Zeiti kan va tuah zongah, zeiti kan va tuah zongah zun ṭhan hi va um hlah selaw, thil ṭha kan i zuam cuahmah mi thluachuah co ṭhan hi va um hlah selaw, zeiti paoh hmanh kan um ko lai mu. Kan Pathian nih cun nang na cawnnak niam tuk, na cawnnak sang tuk, na rum, na fim ti um lo. Kan tuah ning cio bia kan ceih. Le khakha a cheu nin fawi ngai in kan hei chim ko le kan sualnak bantuk in a kan lehrul lo tu kan ti na khan lehrul le rul lo hmanh hi a thei lomi kan tam tuk cu. Le tahchunhnak ah sualnak fakmi cu a fakmi an lehrulh ve ko lai i a dimi cu a dimi an lehrulh ve ko lai. Kan pa Dr. Van Ram Uk nih cun nifatin te kan tuahmi hi Bawipa nih bia kan ceih peng ee ti khi cu ka uar ngaimi si cu. Kha ruangah khan tuchan Laimi nih hin Pathian lungtlinter le Pathian lawmhternak in kanmah lungtlinter le kanmah lawmhter kan i zuam deuh. Pathian duhnak tuahnak in kanmah duhnak kan tuah deuh. Cu Bawipa ai lawm hnga maw? Ai lawm lai lo. Na nupi duhnak zulpiak loin, na nupi duhnak kawl loin, nangmah duhnak lawng te na tuah peng ahcun na nupi cu ngaihchia peng ko lai. Na va duhnak tuah loin nangmah duhnak lawng te na tuah peng ahcun innchungkhar a nuam bal lai lo. Cu ruangah khan Pathian duhnak a tuah pengmi nih hin Pathian kan lawmhter. Le a nan theih bantukin Matthai ngan paruk a hme sawm thum thum ah Jesuh cawnpiaknak cu cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte pek ṭhiamṭhiam nan si lai ti. Le curuang cun zeidang vialte nakin an sertu hna keimah ka si, thluachuah vialte ka nei dih. Keimah duhnak le keimah pennak hi kawl u law nan herhmi vialte ka thei dih ee. Nannih nan thei lo. Kan pek ṭhiamṭhiam hna lai tiah Jesuh nih a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw tuchan zumtu nih hin Pathian pennak kawl lo in kanmah duhnak kan kawl. Pathian duhnak kawl lo in kanmah duhnak kan kawl. Pathian lawmhternak in kanmah lawmhter kan i zuam. Cu zumtu vialte nih kan sining a si. Kha ruang hi lawng kan sinak si cu. Le thil dang vialte cu a dih kho lo. Vialte ti a dih kho lo. Ho nih? Jesuh nih. Cu co na duh si ahcun tangka na kawl bantuk hin ngaihthiam nun khi na kawl hau cu. Toidor nun khi na kawl hau cu. A nawl ngaih khi na kawl hau, na co ti lai cu. Kha bantuk a si. Cucaah cun thil ṭhalo a tuahtu cu ti thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai ti. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo ti. Pastor nu an tlu, hell an tla lai maw an tla lai lo. An nun chung an zun ṭhan lai. Evangelist pawl tangka an tlu, nu an tlu zit an tuah. Hell an tla ṭhan lai lo. Nun chungah fale zun ṭhan si cu. Hell tlaknak cu si lo ee. Pianthar hnu ah hin Pathian duhnak tuah zeitluk in dah biapit timi kha tuchun cawn kan duhmi si. Cu ruangah thil ṭhalo a tuahtu cu ti thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo tiah Kolosa ngan pathum a hme 25 kan hmuh. Kan Pathian hi miat hna leihmi si lo. Kan tuah ning cio ah thil ṭha rel cawk lo a tuahmi kha thluachuahnak an lehrulh lengmang. Thil ṭhalo a tuah lengmang mi kha mu Bawipa nih a kan lehrulh lengmang ve cu. Cu ruangah khan ka chim tawnmi cu Laitlang ah pakhat pa cu lo a tuah i a lo vialte kha zawng nih an ei. Cu hnu ah van in ei rih. Van in ei tikah a thinhang in rap a chiah i va a awmi vialte kha that loin an ke cik hna le thlah hna ti si. Zawng a awmi kha a thinhan tuk caah a lo an ei dih caah khan an kut a cik hna, an ke cik hna, a thlah hna cu. Cucu evangelist minthang pakhat nih a chimmi ka ngaih i a fapa hi kebul cia bak in a chuak ti cu tuak hmanh. Cun Laitlang ah oh na Laitlang ah khan mi ṭhawng ngai mirum pa pakhat um i mipa pakhat a veh le a hnar a seh caah a hnar a bul. A hnar a bul tikah ka tei tiah zei zei nehsawh ngai an um cu mu. A fapa bak in hnar bul cian a chuak cu tuak hmanh. Nai Malaysia thlahnih ka va um. Thlahnih ka um i cu ahcun an khuapa kha ai pum ve i cu pa nih cun siapa na chimmi kong kha ṭha tein kan chimh ṭhan lai mu ti. Kha pa kha nehsawh ngai pakhat pa vuak an hnar bul ko nain a fa lawng a fa cu pa a vuatu pa hnar cu a bul ve ti. Sihmanhsehlaw a fa a fa zong a hnar bul ve ti. Kannih cu an khuami kan si kan mit nih hmuh dih ti. Tuchun ni ah kan fale thluachuah an hmu e nan timi vialte khi Bawipa nan lawmhtermi thluachuah. Kan fale chim in ngai lo nan timi vialte khi Bawipa nan lawmhter lomi theipar. Hi pawl ṭha tein an kan cawnpiak lo cu te. Pianthar za maw Pathian a kan dawt tuk ti lawng a za lo. Cu ruangah khan biaceihtu a ngan pakhat relnak paruk ah biaceihtu a ngan pakhat relnak paruk ah cun pasarih ah kan zoh si ahcun Adoni Bezik cu a ṭhawn caah siangpahrang 70 kha a tlaih hna i an sialpi le an kepi a cik dih hna i a cabuai tangah sialpi lo le ka kutdong loin rawl an dum tawn a ti. Pasarihnak zawn ah cun zeiti Adoni Bezik nih cun an siapi hna le an kepi hna tan a simi siangpahrang 70 nih ka cabuai tangah rawl an dum tawn ti ka tei hna a ti ka uk khawh hna a ti. Sihmanhsehlaw tu cu ti Pathian nih bia a ka ceih i ka kut le ka siapi vialte cik dih a si ve. Sialpi cik cia bu in rawl ka dum ve ti. Cu hnuah Jerusalem an kalpi ka khan a thi ti. Kan Pathian nih nang na rum pah, nang na fim pah, na cawnnak niam a sang, numei nih ai sai lo. Kan Pathian nih kan tuah ning cio bia kan ceihtu Pathian si cu. Pianthar chuahmunak si lo. Atu kan cawnmi ṭha te na pemh ahcun na techin fabar tiang thluachuah na hmu lai. Cu hnu ah ka hin Bawipa Jesuh Khrih nih zeicahdah nannih nih Bawipa Bawipa tiah nan ka ti len ko ti. Luke a ngan paruk relnak 46 ah zei ruangah dah Pathian dawtmi Khrihfabu Laimi vialte hna Bawipa Bawipa tiah nan ka ti len ko ee ti. Kan cawnpiakmi hna nan zulh ṭung lo nan tuah ṭung lo ti. Atu ah hika hin Laimi cu Pathian a kan zaangfah cawnnak le kan pale a mak min tam tuk cang. PhD le ṭhan tam tuk cang. Ṭha maw ṭha tuk. Ahodah thawngṭha chim a thiam timi a ngeih zong kan thiam tuk cang. Evangelist zong mah nun a hmuha lomi chimi zong kan tam tuk cang. Sihmanhsehlaw zeidah kan chambau? Tuahsernak kan chambau taktak. Jesuh nih ka nawl ngai, ka pa nawl ka ngai ngai ve kan ti. I toidor kan ti. Kanmah lei kam in Bible carel ding kan rel huam lo, cam ding kan cam lo, mi kan ngaithiam lo. Pastor te nih pulpit cungah kan cawnpiak lengmang mi hi thei sawsawh si loin i nunpi lo tuah taktak lo zeitluk dah thluachuah na co lai. Revival Crusade kum chifa te nan tuahmi thei lawng tuah lio hrawng lawng i lawm kan in kaltak hnu hnu ah nanmah ning nan si lengmang nak cu kan cawnmi kha rak tuah ve ding simi tuah lo pi nan ṭhu sawh caw. Zeihmanh hi free in co khawhmi um lo. Zumhnak thawng Jesuh Khrih kan zumhnak thawng vancung kan kai te lai. A dang paohpaoh mah nih tuahsan a hau dih. Dinfel tukmi dinfel man, ngaihthiam nun mi ngaihthiam nun nei man, a nawl ngaimi ngai man, Bible ca rel tukmi nih kan co dingmi thluachuah cu a rel bal lomi nih na co kho bal lai lo. Ṭah bu zong mi a ngaithiam mi nih kan co dingmi thluachuah cu ho in ngaithiam bal lo nih zei na co khawh lai. Ai toidor tukmi nih kan co dingmi thluachuah cu a puarmi nih thi lo na co kho bal lai lo. Na piangthar maw thar va cu na kai te le ma kai. Jesuh nih zeicahdah Bawipa Bawipa nan ka ti ning ko. Pathian dawtmi Khrihfabu zeicahdah Bawipa tiah nan ka au lengmang ko. Sihmanhsehlaw kan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo. Laimi cu tuahsernak kan chambau taktak mi si. Kha ca khan ka sinah ra i ti ka cawnpiaknak a thei a zulmi a tuahmi zeidah a lawh kan hmuhsak hna lai ti lung cungah khur comi pa bantuk an si ti. Ka tlanval lio no ka te chim ka ngai lo Mizoram ka kal i Mizoram ah lung kan cawh tikah lung cungah khur kan vihmi cu khicanpi kan vih tikah thir kan sawhmi cu zei bantuk thlipi nih fenh kho lo. Hika hin lung cungah khur a comi pa bantuk kan si ti. Zei bantuk? Kan cawnpiaknak a theih Jesuh nih ka cawnpiaknak a thei i a tuah taktakmi cu lung cung khur co bantuk an si ti cu. Lung cung khur caw timi zeidah a si? Mi ngaihthiam fawi ṭung lo lung cung khur caw. Nikhat ah na zi na zi na zi cheu tal minute 45 tal Bible ca rel zungzal lung cung khur caw. Rawl ulh lungchung khur cawh si cu. Pathian duhnak kawl lengmang lungchung khur cawh. Khakha fek tein a bunh tikah cun ti thli a hrang ti a lian a tlu kho lo ti. Kannih pawl lungchung khur kan cawh tuk caah vawlei nih teimi phun kan si kho lo. Kha ruang khan kha bantuk cu thluachuah hmuh kan si cang cu. Cu hnu ah thimi cu ka cawnpiaknak a thei ko nain a tuah ṭung lomi cu ti these cungah in sami bantuk. Cawnpiaknak ṭha ngeih lengmang ngei lengmang ko ṭung i pakhat man tuah lomi cu kha thli a hrang ti le an fenh dih hna. Cu ruangah khan zei ruangah dah Bawipa Bawipa nan ka ti len ko? Kan cawnpiakmi hna nan tuah ṭung lo ti. Nannih Khrihfabu zong tutan kan cawnmi vialte ngeih nuam ah kan tuah lo. Hi tluk in vanlawng ṭi ka si, hotel man vialte si. Pastor le Khrihfa pa nih zeiti tal in kan Khrihfabu vawlei thluachuah van thluachuah kan ṭhangcho lai maw? Thlarau lei kan ṭhangcho lai maw? Lungput sining family ah kan ṭhangcho lai ti deh an tuahmi ti hna mu. Hihi ngeih sawsawh thluachuah co lo ding cu a si kho bak lo cu aw. Cun revival crusade hna kum khat voi hnih voi nga zong tuahmi si lo cu. Voi hnih rora lawng tuahmi si cu. Hi bantuk in khon zong lak dih bak ding si aw. I pum bak ding thluachuah co bak ding si cu. Cucu voi hnih thum te thluachuah pum li thluachuah co duhmi na co bal lo cu. A hram thok in dongh tiang Pathian ca caan pek timi kong kan cawng man la ma cawng man lo. Khakha si ca khan minung tampi hi kan pemh lo tuk caah thluachuah kan sung dih. Jesuh bak nih a kan cawnpiakmi pakhat cu Matthai ngan pasarih relnak 21 Bawipa Bawipa tiah a ka timi paoh vancung pennak chung an lut dih lai tinak si lo ti. Laimi mihrin ṭhan paoh nih Bawipa kan ti dih pennak chung kan lut lo. Pennak chung a lut cangmi hna le mingan simi cu a nawl ngai cangmi kan si cu. Ai toidor cangmi, a kan daw lomi zong a daw cangmi pennak chung mi ngan cu kan si cu. Pennak chung mi hme tuk pawl cu thin han ah thin han biachim pawl, nawl ngai lomi, toidor lomi, mi huat neimi, ah na fa nih mi huat ne cu na cel lo kha. Kha bantuk a si cu. Kha ca khan ka pa ka pa bawipa bawipa timi paoh vancung pennak chung an lut dih lai tinak si lo ti mah hi khamnak kong si lo pennak kong si. Sihmanhsehlaw vancung ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai ti. I ngaithiam u law ti ṭah bu zong mi a ngaithiam lo pennak chung mi kan si cu. I toidor u law ti keimah ngun chung misual pa toidor ka pemh ciammam. Dinnak tiva bantuk luanter ti. Pathian duhnak tuah ti. Kha bantuk i a tuahmi kha kha pennak chung ummi cu nan si ti si. Le cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kan chim i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna i khuaruahhar thil tampi kan tuah hna an ti lai ti kha. Hi ka ah hin Pathian rian ṭuan mi a van sawh duh ngai cu. Evangelist nih khuachia kan ṭhawl maw ṭhawl eh kei le bang khuachia ka ṭhawlmi tam tuk. Min chung an fala ngortertu hna, a rawkraltertu hna, Mirang pawl in an cawk tikah inn neitu kha sek te hna saram bantuk tuah mi rak tawmi inn hna na cawk si ahcun khuachia thlarau ka khan um cu. Na va kal lai khan i kan na fale kha a nawn nok na nan mang chi rawknak fanak a din na lai. Kha kha power nei pawl lut lai i na ṭhawlter hna lai tam tuk ka ṭhawl piak hna cu. A cheu cu anmah man nih khuachia um lem thei lo. Kan va lut tik kan theih cim kan ṭhawl piak dih hna cu. Salomo Indiana pakhat nu cu inn an caw i cu inn an cawk bak cu an nu mi piangthar bikmi kha zumhnak le thlacam bikmi si ko nain a ngor rianṭuan kho ti lo. Rianṭuan kho ti lo van ka chawnh tikah ka va kal i an inn tang ka va luh cu an inn tang ka bar rak si ko cu mirang pawl cu bar te hna in chuah tuah cu mu. Thla ka van cam cu khuachia an cawl bak ko. Ka mit ka au ṭhan. Khuachia an cawlnak ka theihnak a ruang cu van chim ah tam tuk sau tuk lai ko seh. Battle Creek ah pakhat pa thla ka rak campiak khuachia nih tuahmi ser ka rak theih cang. Ka mit ka au ciammam i hi inn chungah hin Satan ṭhalo nan um kho lo nawl kan pek hna. An sertu hna Jesuh min in chuak dih u. Nannih cu hi inn neitu hna sinah khan ai thial cangmi sin a rannak kal dih u. Zero hei kan inn hnahnawhnak nan pek hna. Nawl kan pek hna chuak u. Voi thum nawl ka pek. An nu a dam colh si lo maw? Kha bantuk ka chim ahcun tam tuk cu. Khual ka tlawnnak a tam tuk. An fa ngor pengmi dam peng lomi hna ka va luh tikah thla ka cam thlarau chia ka ṭhawl piak ding an fa dam bak cu mu. Kha kha cu van chia rih si law. Sihmanhsehlaw zoh hmanh law evangelist tampi kan hong kan zoh u law khuachia ṭhawl khawhnak power kan nei nain ngaihthiam nun kan nei lo. Kan i toidor lo. Mah umnak Khrihfabu hmun ah pastor ai rem rih lomi evangelist kan tam tuk cu. Khakha Pathian nih hman ngai ṭung i vancung pennak pem lomi cu hi na min in khuachia kan ṭhawl hna. Eh kan ṭhawl maw ṭhawl? Na min in khuaruahar tampi kan tuah hna. Na min in thawngṭha bia kan chim. Zeiti tangah Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo, kal ko ṭhat lonak tu hna ka ti hna lai ti cu kha kha Pathian nih hman ngai ko ṭung i bu thleidannak neimi mi huat neimi thlarau pakhat lawng pemhmi pakhat pa hna cu ee ni 20 le ni khat in a rawl khuachia mi chung men a chuah khawh an Khrihfa an celh bak lo cu kha pastor le Khrihfa pa man an va len le zei kan ti hnga pulpit cung hitin hong kan ṭhuat ti hlah ti an va nawl cu ṭhuat bak nan hau ti si ko cu. An inn chungah ceu nih a ka luhpi ciammam cu atu ning in na kal ahcun sifahnak nan den te lai. Cu hnu ah na nupi straight lai, na fa straight lai. Hitin na si lo cu te tiah a lu cungah thluachuah ta ka pek ta. Vanram uk phungchim rak ngai kan pa vanram ka ti a fim ve keimah phungchim zarkhat ngei. Cu hnu ah pulpit cungah nawl ṭhan hna ee kai pal dih cang. Thlarau ṭhawnnak lawng ka nei i ngeihthiam nun ka nei lo. Toidon nun ka nei lo. An member vialte pulpit cung nawl ṭhan dih hna cu. Nun rak cawng law rak kal dih duh hlah tiah tu nun cawn lio si. Anih cu India ram ah Bible chiang kaimi si, cathiam mi si. Thlarau lei khan pa bantuk a ka tlaih beh cu mu, cu mu. Kha bantuk ka tette khan a tam taktak mi si. Khakha khuachia an ṭhawl ko nain an i toidor lo. Bawipa nawl an ngai lo, ngaihthiam nun nei lo. Cu bang le bang hna cu a fanu man siang kai na a street ciammam i a pa nih hrocer tuk nak ah siang a va lak hau cu. A nupi nih a ka chawnhmi cu kan pa hi Pathian Pathian a ti ko nan zeṭhat ah ka tei tuk ka ti hui cu tuak man. Khakha khuachia an ṭhawl ko nan mi ṭhalo kan ti hna lai. Khuachia ṭhawl khawhnak power kan pek nan ṭhalo tuk. Zei thlai law Jonah kha zei kan ti lai Nineveh khuapi kha a rawk lai ti a conh cu mu a rawk ṭung lo lai thinhang cu tuak hmanh. Ani duh cun hrawk vet khang pet selo ai duh a duh hnga cu. Hitin dakaw Nineveh khuapi hin na ngaihthiam te hna lai ti ka thei caah Nineveh khua lei va kal na ti khan ka duh lo le tar kha ko le ka zamnak kha si ti cu. Jonah Pathian mi hman pa ṭhat lo khawh ning kha. Pastor thintawi in tam tuk rih hi. Evangelist mi thintawi mi bultan. Kan pa le Baptist pastor ceilak ṭhut hmangmi kan tam tuk i kha pawl kha ṭhat lonak nan tuah. Ka duh lo ti ko Bawipa nih. Khuachian ṭhawl maw ṭhawl? Amang na maw hmang ka si ko cu. Hi kong hi khamnak kong si lo, pennak kong si cu. Si lo maw? Cu ruangah tu chun ni ah nu le pa zong nan duhmi paoh tuahnak nawl nan neih freedom rate kha kai ram ahcun cu Pathian law nak in biapi deuh an chiahnak hmun si. Fale zong nih keimah rate freedom an ti cu aw. Nan duhmi paoh nan tuah nu zong nih this is America ti hlah. Nu kong kan cawn lai, pa kong kan cawn lai. Tu chun na duhmi paoh na tuah khawh. Asinain lei le van sertu Pathian an sertu an neitu nih bia an ceih ni ahcun right timi hi khiti zong na hmang kho lai lo. Freedom hmanh a ngah lo. Na chuk baling ni in ko lai. Kan umnak ram hi mu. Cucaah cun nan duhmi nan tuah khawh ko nan Bawipa duh lomi na tuah na zun lai. Bawipa duhmi na tuah na zun lai. Cucaah nanmah le nanmah hleng hlah u ti. Ahohmanh nih Pathian a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Sualnak fak deuh nangmah lawng na zun lai lo, na fale an zun dih lai. Zei bantuk sualnak? Mi vate hna tongh sual, mi nupi hna tongh sual, tangka din fel lonak tuah, mi lungfahter tuk te hna luat khawh si lo cu timi nin. A luatnak lam kan cawn te lai hnu ah zeitik ah dek. Kha ca khan Galati a ngan paruk a hme pasarih ah nanmah le nanmah hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian a deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Na zun bak lai. Kan zun cio cu zun lo ngah lo te. A cheu belte cu zun le zun lo kan nan tuak tan hua lo le ti nan thei lo. Zun zong nan thei lo, zun lo zong nan thei lo. Fa chim ngai lo nan nei, ka fa chim ngai lo nan ti. Pathian nih a tuahmi pei si cu. Kha Galatia ngan paruk relnak pakua ahcun cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Kha Galatia ngan paruk mi pakua. Mi cungah ṭhatnak na tuah khawh tuk lo cun ṭhatlonak tuah hlah. Zeiruangah thil ṭha kan tuahmi nih hin a tuah tuah kan lawmhter i Pathian ai lawm. Kan tuah hnawhchan minung vialte nih lawm dih. Thluachuah kan co bak. Thil ṭhalo na tuahmi nih hin hika hin nai nuam ti lo i Pathian ai nuam lo i na tuah hnawhchan thinhang dih. Zumtu si cangmi hi na nupi nih ai lawm lonak bia chim duh hlah. Na nupi cungah ṭhatnak na tuah khawh lo cun ṭhatlonak tuah hlah. Na va cungah ṭhatnak na tuah khawh ṭung lo cun ngaihchiatnak zong tuah hlah. Zeiruangah na tuahmi cu na sinah kir ṭhan dih lai. Na tuahmi thil ṭha na cungah kir ṭhan dih ve lai. Khrihfabu zongah miphun cung zongah mi an lawmhnak ding na tuah khawh lawmh lonak ding tuah hlah. Cu ruangah ṭhatnak tuah kha ba hlah usih ti. Ṭhatnak hi Jesuh min in tampi in tuah ko law na zun cuahmah te lai. Mi kong ṭhalo le Pathian duh lomi tuah lengmang law a vaivuan lai lo na zun ṭhan lai. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun ka phan ve caan ka phan ve ko lai ti. Ngol lo te nupi le va le cung zong Khrihfabu zong ah fale cung zong a nu le pa zong na tuah lengmang te an keu ti lai. Na zun ṭhan ti lai ee ti cun a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha ti zeitin dah ti i zuam u sih ti. Na nupi cungah ṭhatnak tuah i zuam, na va cungah zuam, Khrihfabu cungah zuam. I zuam lengmang ko law an tlai ti lai ee ti. Ṭhatlonak na tuah lengmang mi kha an tlai ve tikah cun na mitthli a luang ti lai. Fale cung an lang ti lai. Cucaah kan zin dah ti. Salm fung 94 relnak pakua. Salm fung 94 relnak pakua cun kan hna sertu cu Pathian a si ti. Cu hna sertu nih cun thei loin an um hna lai lo ti. Cu hna Pathian a si ti thei loin an um kho hna an um kho hna lai lo. Kha a rel in ka van rel lai. Kan hna sertu cu Pathian a si. Zeitindah hna sertu Pathian nih cun thei loin um khawh lai? Nan tuahmi kan tuahmi thei lo nei lo Pathian nih hin. Cu hnu ah zeidah ti? Kan mit a sertu cu Pathian a si ti. Zeitindah mit a sertu nih cun hmu loin um khawh lai? Nan Khrihfabu khi Khrihfabu chung nan ṭhatnak zong Bawipa nih hmuh dih. Na ṭhatlonak zong Bawipa nih hmuh dih. Kan Pathian nih bia an ceih hna lai. Ka piangthar ti lawng a za lo. Lai lei cun an pemh lo caah khan pemh lomi cu sualphawt rai zong si lo le an theimi tiang tein kan cawnpiak ko le kan i lawmh awk si ko le a theimi nih kan van cawn tikah khaka mu a rak pemh lomi ka sualphawt awk zong ṭha fawn lo. Cucaah cun mu Bawipa nih kan zaangfah seh. Nan Khrihfabu ah zeitik hmanh ah Pathian duh lomi tuah hlah. Pathian duhmi lawng tuah. Kannih cu Filipi a ngan pahnih relnak pahra. Kannih cu Pathian kut chuak kan si. Pathian nih thil ṭha kan tuah thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga ser ṭhanmi kan si ti. Jesuh nih vailamtah cungah kan sual leiba kan champiak dih a kan tlanh tikah hin kan duh paoh um ding a kan tlanh lo. Sertu Pathian duhning in thil ṭha tuah ding bakah tlanh nan si ti. Cu hnu ah Jesuh Khrih nih na pennak cu rung tlung ko seh ti. Vancung ah khin vancung pennak a tlungmi kha vawlei hin hong tlung ve ko seh ti. Matthai ngan paruk relnak pahra. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak kan tuah bantukin vawlei na duhnak tuah si ve ko seh ti. Atu ah vancung pennak a pemh cangmi cu kanmah lawmhnak in Pathian lawmhter kan i zuam deuh. Kanmah lungtlinnak in Pathian lungtlin kan i zuam deuh. Laimi cu kan pem rih lo caah mi tampi cu tahchunhnak ah mu nu le va i siknak um selaw van i ngaihthiam mi nih khin Bawipa lung a tlinter i sik peng nih khin Satan a lungtlinter i ngaihthiam nih Bawipa lungtlinter caw kanmah lungtlinter kan zuam caah nupi nih khan na palh ti rum lo kan ti peng hna va le zong na palh kan ti a kan ti peng ve cu so van i ngaihthiam nih Bawipa lung a tlinter a lawmhter cu kha kha bantuk ka si cu. Cu ruangah cun vancungmi vialte nih khin Pathian duhnak lawng tein tuah dih ti si. Cu ruangah vawlei cungah vancung pennak a pemh cangmi vancung i a pennak tlungmi cu vawlei ah hin nun lio tlun khawh si caah khan na pennak cu hi vawlei tlung tlung ko seh ti. Vancungmi vialte nih na duhnak tuah bantukin na duhnak tuah si ve ko seh ti. Vancung pennak a pemmi nih hin Pathian lawmhter Pathian duhnak tuah lawnglawng ni chiat kan i zuam zungzal. Minung peizat nunnak dah kan remh hna lai? Cu hlan ah kanmah kan i remh ta. Zeizat dah vancung kan kaipi hna lai? Khrihfabu pumpak thinlung zeizat kan remh? Pathian duhmi lawng te khi kan tuah ko cu. Cu ruangah vancung pennak a pemhmi Paul nih cun Korin kuat hnih a ngan panga me pakua. Cucaah ti Korin Korin kuat hnih a ngan panga me pakua. Cucaah hi ka kan inn kan um a si zongah khi ka kan inn kan um a si zongah zeidang nakin kan duh bikmi cu amah duhnak tuah kha si ee ti Paul nih. Nang te rak i check ve hmanh. Zumtu na si cang, na thi tikah vancung na kai lai. Pathian duhnak tuah cu na kawl maw? Khi ka kan um tik zong kan um zong kan duh bik Pathian duhnak tuah si ee. Atu ka chimmi hi pemh ve law vulei hi vanram si ko cu. Khuaruahhar an nuam cu. A van ti ṭhanmi cu zeiti kannih cu kan dihlak in Khrih hmai Khrih hmai ah kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai. Kan pum in kan nun chung i a chia siseh, a ṭha siseh, kan tuah ning cio kan hmuh lai ti. Jesuh hmai ah khin biaceih voikhat um ti lai ti si zumtu vialte hi. Khika hmun ah khin zoh hmanh a chimmi zin dah ti. Khrih hmai kan chuak lai i amah nih bia kan ceih lai. Kan nun kan pum i kan nun chung i a ṭha a chia kan tuah ning kha na hmu dih te lai ti chim duhmi cu a vai vuan ding a lo tlau ding pakhat um lo. Jesuh hmai ah an lang dih hiar lai. Khakha a tanglei kan chim ti lai. Cu ruangah kai na chim ṭhanmi cu tuahsernak kong kan cawn lai ca khan kan cawn ca. Ka tuahpiak hna seh ti na duhmi paoh kha mi va tuahpiak hna ti. Luk a ngan paruk relak 31 ah. Tahchunhnak ah Khrihfabu ah tahchunhnak ah mu kan pastor nih ka daw bak seh ti na duh. Pastor a daw bakmi na si hau cu. Tahchunhnak ah ka va nih ka daw bak seh ti na duh, va le daw bakmi na si hau cu. Pathian nih ka duhnak tuah lengmang seh ti na duh, Pathian duhnak a tuah bakmi na si hau cu. Khakha Jesuh cawnpiaknak si keimah cawnpiaknak si lo. Hi Khrihfabu vialte nih hin ka upat dih na tahchunhnak kan chiar men mu. Hi Khrihfabu nih hin ka upat dih hna seh ti na duh, thleidannak nei lo tein na upat dih hna ahcun Ai pum lomi nih khan man kha nan dam maw nan nih chung tu chun kan in hmu hna lo. Ah, nan, nan thawng kan thei kho lo zeidah nan lawh na chawnh lengmang hna mu thleidannak nei lo eye contact nei te na chawnh lengmang hna cun mi vialte nih dawtmi na si ko lai cu si lo maw mi nih hitin ka cungah tuah seh ti na duh kan midang cung na tuah hmasa lai ho cawnpiaknak Jesuh Khrih mi khamtu cawnpiaknak kei zong ka van pem tikah cun aw a si tak ka pastor te nih ka daw bak hna seh ti ka duh caah ka dawt bak hna Ka nupi nih ka daw ka daw bak seh ti ka duh ka duhmi paoh ka tuahpiak seh ti ka duh caah a duhmi ka tuah dih. Ka tuah dih hnu ahcun ka duhnak tuah cu a thiam tuk ve cang cu. Cu maw? Kha ca khan ka tuahpiak seh ti na duhmi paoh kha mi na tuahpiak hmasa hna lai a kan cawnpiak. Cucu piangtharmi hna nunzia si cu. Atu cu ka va nih ka upat seh ti duh nupi le zong upat ṭung lo. Ka nupi nih ka duhnak ka tuahpiak lengmang si ti mah nih tuah fawn ṭung lo. Ka fale nih ka duhning tein tuah hna si ti mah nih tuahpiak ṭung lo dah si khawh lai. Cu maw? Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a kan cawnpiak ṭhanmi cu Matthai ngan panga hme paruk ah cun Matthai ngan panga hme paruk Pathian duhnak tuah kha ti nan duhnak ngan bik a chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Zeiti Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti. Hmailei future kan nunnak ah hin Pathian nih kan duhnak tlinter seh ti kan duh. Kan fale chim ngai tein ṭhang hna selaw, siangkainak kha ong tong hna selaw, hrin ṭhan dih hna selaw, lei thluachuah thluachuah mu si ti na duh. Pathian duhnak tu khan na duhnak ngan bik a si atu kan mah pawl hi Pathian lawmhter le Pathian duhnak lawnglawng kan ruat peng kan ruah kho mi lo. Kan ruah kho mi lo. Cucu a si caah khan thluachuakmi kan si cu lawng si lo. Kan lungthlitum vialte khi a tling dih, a tling dih, a tling dih. Le kha kong te khan pakhat te tlawmpal bantuk tete khan ka duhmi cu nannih Texas lei ummi tangka neimi inn ṭha lo neimi caah cun kannih kan inn te hna cu inn ṭha si fawn lo. Indiana hrawng inn manai deng tuk tikah tingli ting a man a ṭhat khawh ning a tleu tleu cu mu DC ah cun ṭhial hna selaw 1 million man si ko la cu aw. Kha tikah kei kha kum 20 le kum thum reng lo kan si hnu ah khan kan nu nih inn te na kan kawlpi cang hnga lo maw dawngphei mi na chia ding na neih ko cang ṭung ti. Okay ka ti le loan officer pawl ka va ton hna le kum hnih chung ṭhekṭha tein na pek lai ti kan unhin ka tuahter. Unhin ni langtlang van ka bawm i ṭhek ka tunter in ka tunter i loan officer amah ka van hman tikah ka kan nu nih kan nih cu mu Pathian rianṭuan kan si Pathian kut or kan si inn ṭha tuk cu kan caw lai lo mu ting a man inn cu disia ṭhat lo tuk tikah khan ting a man te lawng kan cawk la ti cu aw kei nih ka timi cu ting a man cu ṭhawng ah fate pe si ko la cu ka ti ve. Pathian nih kum 20 le kum thum tiang tiang inn nei lo Pathian pennak ka kawl i inn chia ti um ding cu a ka siang hnga maw Pathian fapa he ka ti ve. Kan nu nih nang hi cu eh a ka ti. Aw nang nih ting a man cam ting a man hal lo kei nih ting sri man kan la. Bawipa ting sri tang ka duh lo ting sri cung ka duh lo. Cu hmanh ah a tharmi lawng ka duh ka ti. Inn paruk an kawl paruk an nu furual an kawl kei nih online ka bawmh hna cu khawl ka tlawm peng cu. Tuli in cawk khuaruahar simi cu ting a man timi cu an i lan ni lan tingruk a phan ding mang cu an kan lan lamang lai cawk kho ti lo. Inn pakhat hoi na cu an nu fural an duh tuk le ka fal ning ka tuang ka tlir tuk an tuah ka fal an duh tuk papa hi cu kan duh bak ko an ti. Okay, asile thong sawm nga ti rak tlin ve ti le thong sawm rian an kan lan hoi. Kan nu nih i hno pa vei pa khin kan nih ku va ka te in cawk ti mi ma bantuk cu Pathian inn ne kan sen ru lo ti cu ai hno ruang khin hi bantuk cu po zong chim hlah Bawipa nih duh lo. Kei ke inn ding cu hman in kan lan la lo ka ti cu. Pathian nih kan seikuzin zong theih dih cu. Kei nih ka duhmi cu inn thar a si lai. Dot hnih a si lai i a tang basement hi cu unfinished a si lai i tuah lo bak a si lai i thlalawng pahnih um lai, innka special um lai. Keimah duh ning tein ka tuah lai. Mirang pawl dek tuahmi ka duh lo. Dek timi inn car zilo kha mu. Ka ti le ka seikuzin zong theih dih. Sang ṭhami lawng Bawipa ka duh ka ti cu. Atu kan inn te hawi dang inn an zuar ah khin ti daw tein an man khawhnak ding an ṭamh cu aw. Atu kan cawkmi in cu an ṭamh lo pakhat a chia tuk ai. Kan nu nih inn rak zoh na timi hi ka zoh le a zohmi zong um lo hi online zong a zohmi um lo. A ti cu aw. Mah cu zan ah cun hotel ah cun ka khuk kai bil le nikhat ni kha tlung ning sang cu mu khuk kai bil. Bawipa mah inn hi ting siri man kan hal i ting siri cung ka duh lo tang ka duh lo kan ti le ting siri man bak si. Ei thin a sakmi si fawn. A thar te si fawn. Dot thum a si fawn. Ziah ka duhmi si ko tung. Ka kal lai maw ka zoh lai maw ka ti le va tlung kan pek lai ti si ko. Kan nu ka chon le ka rak tlung cang lai kan inn si lai ti. Nang ngai hi ti cu. Kan va kal cu inn thar te mu a chum cu thiang lo pi nan tuah tak e. Ma cu fawi tin dek mu ting khal dek thong som si rong su dong phem ka chia ka thei ti lo. Ma kan cu le fawi te tak te na kan pek le. Hai leng pakhat thial zong ka bawm manh hna lo. Lo ko ka tak hna le an nu fur an thial an thi lo rong si ve. Dek cu kan van tual inn tha pi ai cang ciammam. Kan inn parhawng hen hei that khawh ni ati zan ka chim cang ka. India kala zan chiar thlacam mirum bak an si. Kan fale siang kainak ah bian vai ruah kan nih zong hi Khrihfa kan si ve an ti Khrihfa an si ve kei ka pa cu nan hmu lai lo a hong tlung hmu manh si lo ka kal peng ram kip ah kal ve ti tikah cun an nu le an pa nih cu bantuk in paṭha cu ma kan nei an rak i lawm tuk kan in thar lu ah khan an inn ah ka va nan inn papa cu keimah si ngun chum ka si thlacamnak kan nei lai pastor te ka hna lai ti khan an tampi in chuak lai i phaking kong hna kan in hnawh hna lai ti zein ti ka lu in ka muai ka keng ka muai nangmah bantuk in pathin a hi e au tla kan in karlak ah um lai te nangmah na si kan motor ka khar ka kan luter hna lai ram cung zong na phak dih lai kan vawlei na ca sian lomi kan nei lo a bian ka chim dok a kun te nan kun chu tuak man hi santlai lo pa hi kei nih zei ka ti hi ka sang cu keimah ka um cang lai caah Pathian um ve lai i hi ka sang ah thluachuah tlung cang lai lam vialte thluachuah ka pek dih cang nan inn vialte thluachuah ka pek dih kan vawlei vialte thluachuah ka pek dih cang ti an i lawm taktak kan Khrihfabu pawl nih zei ti nanmah chung zo ah hin Pathian um ko ti lang Pathian rian nan ṭuan ka kan cun kan lung kan kan awlok a chong nan nu le rian ṭuan lo nang na kal tikah cun kan lungre thei atu cu zoh law nan fale kan zoh hna nan inn le kan lo kan i zoh hna vawlei cungah ken kip ah na kal Laram thang thun thun khi catial thiam mifim ka si ko chairman ka ṭuan la ka ti lio asal eh thawngṭha bia ka chim la ka ti chairman ka ṭuan piak cu hasia pa hi ti thantlang ka theih bak mi si ti a sual taktak mi si ti cu video an pia bo ai tel mi si ti video pia ti mi si vuak mu thlen ti mi cu hi si ti kan ni pawl cu kha bang kan vai ti le New York man kan family kan tlawn pi kho hna lo ti atu vawlei cung vialte hi a tlawn pet cang hi kan kiva zong kan muk lo thlen ti mi cu hi si ko ti cang cu tette khan chim ma mu kha kha kei nih ka uar mi cu kan sinak kanmah nih chimnak in kan nupi le kan fale zoh hna selaw kan Khrihfabu zoh hna kan theipar zoh hna selaw kha kei nih kalpi mi si mu Bawipa nih kan zaangfah ca kha kha chim duhmi cu Pathian duhnak tu kan duhnak ngan mi ka si tikah thluachuah kan pe ti hal hau maw hal hau hlah kan Pathian a fim tu kan hut lo fale chim ngai ten tu na kan mah na ngan pi si kan i kup kho kan i hlam peng kho ri an ngan tuk cang cu an nomh khawh ning khi mu khuaruahar si cu Oi dang zong ka chim pa tawnmi cu Ephraim nih a timi cu papa ka tuak le ti kan inn bill ka theih dih motor ka bill utility bill ka theih dih hi vialte ahohmanh nih ngamu zong kan in bawm lo kan nih cu cawk piak pe zei lo lo a hik bau lawng te kan si ti zeitin hi vialte ne pek khawh ka pa ak ti ko cu ka fa lahkhah timi cu limit a nei Pathian thluachuah timi a dih kho lo cu te Bible na hmu lo maw ti ka pa na rian hi bawmh awk zong ṭha lomi si ti a hnu ah timi cu ka pa nangmah bantuk pa kan neih hi kan i lawm tuk ee a ka ti rihmi cu ka nau hi dikri la ti lai ka la ve lai kan panin tangka kawl sa nangmah hmumi ka hmu lai lo ti cu kei nih ka timi cu Pathian kut timi a dih kho lo te thluachuah timi dih kho lo te ti Bawipa kan cungah i lawm le lawm lo si ko cu thluachuah timi cu Australia khual ka tlawng i ni sawm ni thlami pa pakhat cu amah kha khuika khua dah si ka van phil cu Motor cawk a duh tuk i Toyota 4 cawk duh tuk cu tangka nei lo. Ni sawmi rawl ul mi pa si kaw a dih hrawnghrang te khin motor ka khin lorry pi khin mu vawlei man hlonh ti cu umhar phe dah ka zoh ti cin hi motor cawk cu ka duh tuk thla ka cam lengmang i khuakan tangka ra bal lo ti. An van hlonh mi motor ka i vawlei van hlonh mi ah khin Australia dollar in thong 12 bak man hlonh chih ti cu. Australia dollar khi zoh law Canada tangka hai lo cu a tlek kho lo cu aw ṭawl khawh si cu. Ka zoh i ka mit kai hnoi ka lak i ka thin ka thin i kai sanh ti cu. A hlonh chung cu ka zoh peng i thong khat zari zanga cu a van hlonh lamang le thong seri thong hle sari tiang van hlonh ti cu. Atu motor kan mongh piak mi mah hi kai ken le dong phe men ka va chia le ka hi ka mongh mi Toyota Forerunner thar bak ai nei cu. Pathian hi aw a herh ning paoh in Pathian ai lang kho cu. A cheu nan zumhnak tikhur ral pet lomi zumhnak hi tam tuk belte le ti. Zem hi nan si lo le. Bible cel men nan huam lo cu thlacam men nan huam lo cu. Anga lo hi su hi tluk thlang cam bu hi tluk nun kan cawn bu rol bu hi lawng kan si nang thut bu luk lak khin do cho na duh cho. Thaizing ah kip tu kan cawn te la mu. Kha ca khan mu Pathian duhnak tuah khan na duhnak kan bik van zong ah ser vawlei zong ser rili vialte van lawng rili ci khan zoh lo rili khi ti rili lawng te si ko Bawipa nih sermi si a chung i a tlongmi vialte ser dih hna cu khi Pathian a duhnak khi na tlinter amah na lawmhter pek ah na duhnak ka tuah dih lai ti si ko cu keimah cawnpiaknak si lo e mi khamtu Jesuh Khrih nih Matthai ngan panga me paruk ah lunglawmmi nan va si dah Pathian nih nan duhnak a tlinter lai. Zumtu mi piangthar kan duhnak tling kho ti lo hi te. Fachim ngai lo kan nei hi te. Tangka kong kan lungre thei hi te. Pathian cu mi nan lawmhter lo tuk cu aw nanmah lawmhnak cu mi cu biapi deuh nan chiah cu aw ka ti peng ko kei cu mu. Khakha a taktak in ka tuahmi si. Kei zong kha ka timi cu ka nupi rian ṭuan ka senh bak lo. Nang na rian cu na vapa hi zeihmanh a si lomi ka si le kan hnu lei bak in rawl na ul bak lai i Bible ca na rel ti Bible ca voi tam tuk chuah cang cu fa zohkhen a fel taktak khru bak khar nazi paruk ah fa rawl pek ding ti lon zong duh lo tuan deuh zong duh lo khi bantuk um cu thlacam lo tuktak Bible carel lo ipi duh lo phung ka chimnak a voi khate cu ka zul ve ko sawm kho zong a si lo nangmah zulnak in na hnu lei rawl piak biapi deuh a hmaan bak ti ve na fale fel te zoh khin biapi deuh ti aw na hmaan tuk ve ka ti Australia te hna unau an um cu aw van hon pi hrim a duh zong duh lo ti ka kalpi la ti duh bak ve lo cu aw Australia zong ah vanlawng ticket kan cawk piak la vanlawng ticket thok le thum na si mu minung pakhat ah a duh lo hrim a fel bak ve cu kha ruang hin kai lawm ve i August thla ni 11 tu khin velo ka kalpi hna Korea an nu fuel mu le ka khin kan va leng ta la zan hnih chung kan um la kong tlun le cang kan sia thlor te bu ka ti la kha cucaah ka an ti ti vancung i ka rung tum cu ti keimah duhnak tuah awk khan si lo i ti a ka thlahtu pa duhnak tuah khan a si tiah Jesuh nih Johan a ngan paruk relnak 38 ah vancung ka hong ṭummi hi ti keimah duhnak tuah ka ra lo a ka thlahtu duhnak tuah ka ra ti. Nan nih kan nih zong hi khamnak kan co cang hnu ah hin duh paoh in nung kho ding kan si lo. A kan tlanhtu Pathian nih vailamtah cungah Fapa Jesuh Khrih thisen in kan sual leiba vialte kan champiak cang caah thisen in cawk cangmi kan si caah Pathian ta bak kan si cu mu. Duh paoh in nun ngah lo. A kan tlantu Jesuh Khrih duhning kan nun hau cu Pathian duhning a. A cu kan piangthar ko nan hi ah kan um tuning hi a zei thluachuah zong hmu ding kan si lo timi cu. Kan lungput, kan biachim, kan holhrel, kan ziaza zei hua si ṭung lo kan vai uah khawh ning khi mu. Pathian zei kan hei rel lo khawh ning thinhan mui lang awi lang ah si ko lo tu ruan ruan ki ti kan Pathian biak ning hin nangmah na lungtling lo eh Pathian lungtling chim tu hlah. Na boss pa na hmai ah ṭhut ko manager pa ṭhut ah khan duh paoh in ih a nga lo. Boss pa duh ning nun hau caw. Salo Bawipa duhmi kan tuah lengmang a kan dawt tuk cu. Bawipa lungfahter la nai nuam bal lo a hmuh zong na hmu huam na hmu ngam la lo cu. Rawl ul a ṭha timi thluachuah co hnga maw? Co hlah, co hlah, a ul bak mi nih. Kha ruang kan toidor a ṭha timi thluachuah co lai maw? Co hlah, ai toidor bak mi nih. Bible carel ṭha timi thluachuah co lo, Bible ca rel pengmi nih thluachuah kan co. Theih a za lo. Tuah! Kha ruangah kan i kan chimmi cu zeiti? Mihrut si ti hlah u ti. Zumtu pawl hi Pathian lungtlinter i zuam lo, mah lungtlinter ai zuam pengmi Pathian hmai mifim lo. Pathian hmai mifim cu amah lungtlinter ai zuam pengmi kha. Efesa ngan panga hme hlei sarih ah Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tuah tu kha i zuam u ti kha. Zeiti? I zuam u. A zuam bak in nan i zuam lai. Bible carel zong hi i zuam deuh kan hau, thlacam zong i zuam deuh kan hau, thil ṭha tuah zong i zuam deuh kan hau cu a si lo maw? I zuam u ti. Cu hnu ah chanrelnak pahnihnak a ngan hlei kua a hme paruk ah nan tuahmi kha ṭha tein ruat u ti. Ni chanrelnak pahnihnak ngan hlei kua hme paruk nan tuahmi vialte Pathian lung a tling maw tling lo timi kha ṭha tein ruat u. Zeicahtiah bia nan ceihmi cu minung ca a si lo i ti. Tahchunhnak ah ram le miphun ca meeting kan tuah, Khrihfabu ca meeting kan tuah. Nan tuahmi nanmah ca si lo, minung ca lo, Pathian ca si. Ti. Phundang chim si ahcun kan meeting tuahnak ah Bawipa a ṭhu ve ko ti thei lo. Kha ca van sang tuk lawmmam le ti kan pemh lo tuk ca khin Bawipa a ṭhu ti kan thei lo i duh paoh in bia kan chim cu. Donald Trump, Joe Biden te pawl hna hi Putin te pawl hna khi nan meeting tuahnak kan meeting tuahnak a ṭhu ve hna selaw ai na dir ngam hnga maw ei na thinhang ngam hnga maw ei Donald Trump te pawl man kan upat hna ding sia cun kan upat ko hna lai van le vawlei sertu Pathian fa Jesuh hi kan meeting tuahnak a um ve ko kan innchungkhar um ve ko ti lo a sik zong kan i si ngam la lo cu chim duhmi cu ka han timi cu nan biaceihmi cu ti minung ca si lo Bawipa ca si ti nan biakhiahnak ah Bawipa cu nan sinah aa tel lengmang ve ah Bawipa kan inn chungah ṭhu ve ko ti thei lo kan meeting tunak ah ṭhu ve ko ti thei lo aho me pengtlang ṭan ngam hnga aho me thinhang ngam hnga aho me bia sau tuk in chim ngam hnga kan pemh lo tuk ca si cu meeting tuah ning pawl zong ka cawnpiak peng hna cu keimah meeting ka tuah tuk ca ka theih tuk cang cu meeting tuahnak na thin tawi pawl bia ṭhalo chim mi cu nanmah meeting telnak in tel lo ah kan hna thiang deuh la cu aw nan van dir men kan in ṭih cang hna cu aw kan cawn te lai kan cawn te lai pulpit te na thinhan hmangmi cu nangmah pulpit kai nai ti ma kan lungrawk dih ko cang la cu Caan hman thiam tukmi Bawipa ṭihmi cu ee meeting pakhat na tel lo hmanh ah ani pa i tel lo cu a poi taktak sin ti cang cu. Na dir lo nak sa hmanh ah dir bal hnga lo ti kan i hngah cang cu. Pulpit a kai la ka khin phung a chim la ti kan i ngeih khawh ning khi. Pulpit cung na mi ṭhut mang pa mi mi pawl cu na mi nai tar bak ah pumh an zenh tuk cang la cu kha. Kan cawn te lai kha zarhpini ah kan cawn te mi na kha pok. Asinain sual phaw si loin mu kan cawng cio la cu kha. Cucun cucaah Bawipa nih Esra Bawipa ṭihnak cu nan cungah um seh ti. Nan meeting nan khuakhan in Khrihfabu zong innchungkhar zongah Bawipa ṭihnak cu nan cungah um seh. Nan tuahmi kha i ralring u ti. Zeitintiah Bawipa kan Pathian sinah cun biading mer siseh, dudan ngei siseh, ziknawh seh um lo ti. Van le vawlei sertu Pathian mah hin pengtlang tan zeidah zeidah a um kho lo ti. Atu kan nih cu kan fim lo tuk cah khin mu. Thlualam tam deuh ah thlualam lei hei tat. Hriangkhan tlawm deuh hriangkhan Khrihfa pa chuah kho bal ti lo. Kuthlir kal peng cang cu aw. Ti hawng hlang bantuk. Survor thiam lo mah lukhu timi kan thei ko lo maw? Thla umnak hi dawh a thei kan thei lo cu. Kha ruangah khan Pastor Chan Thawng Lian capo sei thiam pa ka nau pa nih ca tialmi cu ka rel le kem along kan i chuak tuk cu. Kai sep le ka rel poah kan i cu aw kan nu nih upa pi nih bang hna delete ko ti le ka delete le si cu. A timi cu ti American pastor le ti Khrihfa pa pawl cu ti amah nih chimmi si le ti keimah chimmi si lo aw. Ani cu biatak zong sala cu paw chimmi si ko cu. American pastor le Khrihfa pa vialte cu Satan nih hin a zumh tuk a seichia tuk cang hna i meeting an tuah tikah lungdai tein a kaltak ko hna ti. A umtu ning cu pastor le Khrihfa pa nih hin Pathian duhning meeting tuah lo khin Satan duhning tein an tuah lai ti theih caah a kaltak peng hna ti. Amah zong cu doctor pi si ko le ti capo a seimi si ko mu. Kha ca khan kan meeting tuahnak te hna hin Jesuh Khrih kan pawngah ṭhu ve ko. Minung ca men ah ka tuah lo Bawipa caah ka tuah ti thei si lo. Kan thin zong ha ngam lo, kan dir tik zong sapi zong bia kan chim ngam lo cu. Zeiruangah Bawipa kan pawngah ṭhu ve a kan sik su lai ti kan phang cu a si lo maw? Kha caah khan nan thil tuahmi vialte hi Bawipa nan sinah aa tel lengmang ve, minung ca men si lo ee, Bawipa ca si ee ti kha nan theih cang lai ti si. Innchungkhar kha kong zongah tampi ka chim tawn mah ka kha. Cun Jeim a ngan pakhat relnak 22 ahcun a bia kan theih paoh a za tiah nanmah le nanmah hleng hlah u ti. A bia cu a tuah tu in tuah deuh u ti. Tahchunhnak ah kan siapa nih siapa nu nih phung an in chimh hna. Tuchun cu kan pastor pa phung chimmi cu ṭha ngai a khen ngai nan hei ti cu aw Pakhat hmanh nan nunpi ṭung lo cu. Zeidah ṭhami? Ngeih nuam si ko lo maw zei? Cu ruangah ka ti lengmang mi cu na phung chimmi hi an ti, na chim ning te hin pakhat na chimmi voi 20 le voi riat hna kan ngeih an ti cu. A kawl har kan ti na necktie le na angki kan i chinchiah ti si aw. Voi khat na chim kan ngeih ṭhan kan ngeih ṭhan lengmang ti a hnu ah cun ai a kan thlen dih cang ti si ko cu. Saza pa pastor pa pakhat le bang cu kai lung khawh ning cu. Pipu chiatserhnak na timi kha voi hlei kua ka ngeih ti cu. Ka nupi nih a ka phohpian takmi ka tuh bakmi ka zun ti ka lung a fiang ti ko. Amah bak nih a ka chimh cu. Ai lawm tuk nak ah mu. Kha kha ruangah a bia theih hi a ṭha tuk nan ti. A bia cu a tuah in nan tuah taktak lai ti. Cucu kei zong nih kuar tukmi si. A bia thei ko nan a tuah ṭung lomi cu ti. Hi bantuk mi pa si ti. Mi pa pakhat nih thlalang ah abi amah le amah hmu ti. Ṭha tein ah zoh i aa phih aa philh colh ti mu. A bia tampi a thei nain tuah ṭung lomi cu kha. Bible ca nan rel maw nan cawnmi kha tuah ṭung lo ahcun kha biakinn nawn lai thlalang lai bi biakinn chungah saupi na ṭhu na hmai nawmai nei zong nai hmu ti lo cu aw kha bantuk kha nan si ti theihnak tampi ṭung i pakhat hmanh ai nunpi lo pi mi pawl pawl kha kha bantuk kha nan si ti sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah Ṭha tein aa bi i a ruat peng i ti kha tuchun i kan cawnmi hi tuzan bak in ruah colh tuah colh kal colh kal colh thaizing kum khat tikah cun kha thluachuah rel cawk lo na zun cang lai cu a theimi kha ṭha tein a nawlbia tlung a bi i ti a ruat peng i a theimi kha philh lo na tuahmi pa cu ti Pathian nih a tuahnak ah khan lawmhnak lak thluachuah pek ti cu nan theimi kan theimi vialte hi tuah taktak Na tuah taktak lo thluachuah na hmu lai lo. Atu Laimi vialte Khrihfabu tampi kan kal tikah revival tlung e ti si an i luam a ṭha tuk ko e ṭha tuk ko e. Kan kal hnu thla hnih anmah ning tein si peng. Zeiruangah? Kan kal hnu me cun tuah lo cu ṭhusawh si dan hmu khawh lai. Khual ka tlawnnak ah cun Khrihfabu ngan nawn um le ti an kuai a kuaimi an kalmi tam deuh a tangmi an tlawm deuh a tangmi in ka sawm zei in ti Laimi a min thangmi kan sawm hna lo mi an um lo ee. Healing power neimi an hong tidim le siama zam nu le nu khan zong kan sawm cang ti. Kan luak kan luak luak donnak ah hi plastic kan ken kan ke kan chei kan view kan au kan tap revival a tlung e kan ti. Nangmah hi tuan tein rak in sawm selaw kan i kuai hnga lo. Cu tluk cun kan i nuam kan ti le ngaihthiam nun zong nei hlah va le pat zong thiam hlei hlah nupi dawt zong thiam hlei hlah meeting tuah zong thiam hlei hlah meeting kan van tuah ciam ah ngaihthiam nun nei lo kan nei lo kan i el ciam ah bu kan kuai ti cu ka chan chungah hi bantuk lungfah ka tong bal lo ti voi hnih an ka sawm caah a kalmi voi khat an ka sawm ve cu a ka timi cun chachiam pa nih ngaihthiam nun hi ṭha tein rak kan cawnpiak hna seh kan ngaihthiam hna an ngaihthiam hnga kan kuai hnga lo ti atu cu kan chan chungah kan nupa hi tluk lungfah kan tong bal lo ti pianthar ngai ṭung Bawipa duhmi tuah lo ngaihthiam nun nei lo cu Bawipa duhmi tuah lo nan si kha kha ruangah khan mu Cucaah cun hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si ti a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual a si ti. Sual timi cu Jeim a ngan pali relnak hlei sarih ah sual timi cu kuak zuk hi a langmi sualnak. Cu hnu ah zudin tin a langmi sualnak si. A lang lomi sualnak te hna cu ṭih a nun khawh cu nu le pa sualnak te hna cu zudinnak sual deuh cang cu aw. Cu lawng si lo cu mi lung fater tuk te hna kha a hung thuk tuk. Mi ngaihthiam a ṭha bak ti thei ko ṭung i ngaihthiam lo cu sual a si. Toidor a ṭha ti theih ko ṭung i cawnpiak lengmang toidor lo cu sual a si cu. Hi thil a ṭha ti a thei ko nan a tuah lomi cu sual a si ti bak cu kha. Keimah cawnpiaknak si lo sual a phun a tam tuk cu aw. Hika hin David siangpahrang nih a fapa Solomon rovui bantukin nannih zong Pathian fapa Jesuh min in rovui kan duh ve hna. Siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih a hme pathum ah kan hmuhmi cu David cu meithal si prophet a si. Siangpahrang min thang tuk a si. A fapa Solomon kong nan theih dih. Cun zei na tuahmi poah ah le ti khuazei lei poah naa mernak ah na hlawh a tlinnak hnga ti bak ko. Pathian dawtmi Khrihfabu hmailei future kan nunnak ah hin na hlawh a tlinnak hnga ai khat bak. A cungah timi cu na tuahmi poah ah ti cu aw. Sushi dawr fate tuahnak ah, company tuahnak ah, rian sezung tuahnak ah na tuahmi poah ah na hlawh a tlinnak hnga. Moses phungbia cauk chungah aa ṭial bangin Bawipa na Pathian bia beumi kha na zulh hna lai i ti amah lam kha na zulh hna lai i a nawlbia hna le a phunglam hna le a A phungbia hna le a phunglamnak le a hngalhternak nak na ulh hna lai ti. Cu tikah cun na hlawh a tling lai. Na tuahmi na hlawh tling lai ti. Mah hi zeidah chim duhmi si? Bible rel kong chimmi si aw. Moses phungbia cu Bible lawng am cu mu. Hi atu kan Bible hi. Cucaah cun zumtu a simi paohpaoh hi mi piangthar paohpaoh hi pastor pek, evangelist pek, Khrihfa pa ṭhaṭha mi mer vialte zong Bible ca rel lomi zumtu ṭhannak ding lo um lo. Hi tluk Bible ca kan rel hi lawng kan si aw. Bible ca hi um hlah selaw Pathian biak zong kan thiam lai lo. Bible cu kum thongkhat le kum zanga le kum 50 pa uan cin rau an ṭialmi si. A ṭialtu minung zong an i lo lo, an i khat lo. Kum li nga, kum hra lim mi si lo, kum zakhat a lim mi si lo. Kum thongkhat le kum zanga le kum 50 rau an ṭial. Greek holh, Arabic holh ai cawh chih, Hebrew holh in an ṭial. Cucu Pathian nih thawh chuah ti. Cucaah nan Khrihfabu hi a hme a ngan vialte Bible ca nih khat ah half hour tal nan rak rel hrimhrim lai, rian pakhat nai chiah cang lai cu. Atu kan cawnmi vialte, kan cawn li laimi vialte le nan theih ciami vialte i nunpinak dingah Bible ca nan rel hau cang cu. Pastor pa pakhat cu ka uar ngai. An bu voi thum ka kal i hitin ti. Chera che pek ong na kan cawnpiak le ti. Ka rak pek lomi ka rak pep hlan i ka leiba kha Bawipa nawl ka thei bal lo ti. Atu cu ka nawl bak i chera chiket pek na chim ning tein ka tuah ti. Dalan pastor pa pakhat zong ti ve cu kai lawm tuk ka ti. Culawng si lo cu. Bible carel timi hi pastor pi ka si ko nain caan dang vialte ka peknak ca Bible ca ka rel huha lo ti. Na kal kho bak in nazi nazi cheu nan rel lai, rian nan i chiah lai, rian ṭuan a hau, nan kal bantukin Bible cel a hau, nikhat ah Bible cel nazi cheu ti tal ei caan i caan ṭuan caan na thleidan lai, Bible carel nazi cheu nan rak rel bak la aw. A rel taktak mi lawng na thluachuah nan hmuh ti la cu. Na kal hnu ah pastor ka si atu hi nazi pakhat ka rel i thlali ka rel cang e. Thlali ka rel i nikhat ah nazi pathum te hna ka rel ti. Bible a thawtnak nih a ka tlaih cang i ka thi tiang ka thlah ti lai ti ka ruat ti lo ti. Bible ca na rel tuk ah a thawt na theih tikah cun ti na thlah siang ti lai lo. Kannih pawl zong kan si ko cu. North Carolina ka rak um lio ah ka nupi phak hlan ah nikhat ah nazi pariat te hna Bible ca ka rel cu mu. Bible ca rel lo ka nung kho lo cu. Rawl kul tuk nak thi ding keimah lawng mu kan Khrihfabu zong ka rak um lo cu. Kha ca khan nan Khrihfabu nu le pa man nih Bible cel nan huam lo cun kan fal dan tuah lai. Tu chun i thawngṭha bia ai hrawmmi paoh nak nikhat ah nazi a cheu bak Bible ca rel bak ei caan i caan thleidan lai. Nan rel lo ahcun tuak law Bible carel hmanh huam lo Facebook zoh lawng ṭhawn an zi mi kan co hnga. Kan thluak le kan thinlung kan thlarau kan fir dih cang si tan nih. Cu hnu ah cun hika na chimmi Job I mean Joshua ngan pakhat relnak pariat ah hi phungbia nih na kaa chuahtak hlah seh ti. Kha lio chan cun Moses phungbia nei cu mu na kaa chuahtak hlah seh ti. Kei nih zei ka ti ve? Lai nu lai pa simi paoh nih Pathian hmai le minung hmai ah Pathian mithmai pasal ṭha si duhmi cu Jesuh Khrih ah khup ai bilmi kan si lai i Bible ca nih khat ah one hour tal a rel bakmi kan si lai. Pathian nih ka fa Bible ca rel lo heti an pe lai lo. Nangmah hrim nih na rel hau cu. Vancung kong ka ai ṭial dih hika na chimmi cu na ka chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chungah aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga ti. Na van relmi kha rel sawh ding si lo. Ralring tein na um lai, na tuah hna lai, na tuah hna lai ti. Bible ca na relmi cu a cheu cu Bible ca rel an thiam lo. Tampin ka rel ti an duh i an rel zok i chuakput an rel i pakhat an nunpi lo. A ṭha lo ka ṭha lo. Keimah rel ding rel ve ko. Mathai ngan pakhat asile Mathai ngan panga te nak voi 20 teng rel tuah ca. Eh, an leh dih ti lai cu. Pastor pa pakhat mino te si. Aisa 58 ka ka cawnpiak hna i zan khat bak ah voi 17 rel ti cu. 17. Vawlei cung Bible a ṭha bik si siapa ka ti cu. Zeitin ti ka pemh cang cu te ti. Sui New Zealand ah ka kal i patung no te cu a nupi kha thilung hmaan pa lo caah a fale pathum ka cozah nih an chuh hna. Amah a pa zong innchung a luh cun palek nih kan in tlaih lai an ti. Asal a nupi nih khan ka innchung na luh ahcun palek ka lai ti. A lut i auh taktak ve cu an tlaih bak cu. A ruang cu Malaysia a rak velh lengmang mi kha atu ah ka velh ti bak na chim sual cang cu. A thinlung hmaan lo caah mu. A tawinak ka chim cu a lungre thei tuk i zinglei pakhat tiang ta hna a ka lek. I ka duh zong a lawi bal ti lo ṭap peng cu. Rawl va ul ni sari ka ti cu. A ul ciammam in Jonah lawnglawng kha na va rel lai ka ti. Jonah voi hnih a rel i ka dih cang ti. Zeidah ka rel ṭhan lai ti. No, Jonah kha voi tampi na rel lai ka ti. A rel lengmang i Bawipa nih pemhter. Na rel lai khan ti. Bawipa na cathiang hi scientist hmanh nih hngal kho lo. Lawyer hmanh nih hngal kho lo. Thlua kan pemh khawhmi si lo. Na bia cu thlarau ve lawng nih fian ca. Thiang thlarau hong ka bawm. Ka pemh khawh nak ah Bible hong ka chawn lo kan chawnh ve lai. Thla cam. Keimah nih ka tuah ning ti si mu. Ani a va rel ciammam i zeiti sazapa vawlei cung Bible ah Jonah ṭha ti bik ti zeiruang dah ṭhat bik van ka chim tuah ka ti. Jonah sila eh asi minung hi Pathian nawl kan ngai lo tikah harsatnak ton Bawipa nih kan auh ti. Harsatnak nih Pathian hmai kan kunter ti. Pathian hmai kun tiang lawng silo rawl ulh kan phan ti. Rawl ulh lawng silo kan zia vialte kan ṭhinh tikah Pathian thinlung ai thleng ti. Ani le bang cu ti zong ding lo rawl zong ei lo bak in rawl ul ciammam. Keimah nih tuchan ahcun tikhan nan ul lai lo ka ti le ka van cawnpiak atu cu Bawipa nih zaangfah i cozah nih a fale pathum an chuhmi zong an pek ṭhan. A nupi tu cu thluak hman khawh lo cah khan a pa zong cu an pa zong cu na pa tuhmi na zunmi si ka ti. Na pa kong van chim an ka ti. Ka pa hi mu ka nu nih a duh tuk ko nain ka ngakchit lio ah hringhrim lo amah i min nu dang a ṭhit ti. Oh na zunmi si ko cu ti ve. Kha pawl kha kan cawn te lai caan rem ahcun mu. Kha kha si chim duhmi cu Bible ca kha tam tuk rel vai tim rih hlah. Na rel ciami ti kha pemh lakin Mathai te nak a dang i thial lo bakin kum khat chung rel tu ca an lih dih ti lai. Bible cu timi cu ti tlang khat nih the kan pemh mi nin a kan thlen dih ku cu. Kha ca khan Bible ca rel zong hi thiam pa hau ve ka timi cu kha na zulh hna lai a nawlbia hna le a phungbia hna le a phunglam hna le ti a hngalhternak hna cu na ulh hna lai cu tikah na hlawh a tling lai. Bible ca hi um tu hlah seh Pathian biak zong kan thiam lai lo. Curuangah nan family cio pumpak kan nunnak ah rianṭuan a hau kan kal bantukin mu na Bible trail hi na fale nih e ka pa cu nikhat ah half hour tal Bible ca rel peng kan hmuh ko hi. Nangmah nih Bible carel na huam lo cun ka fale Bible carel na fial kho hna lai lo cu. Nangmah a rel bakmi na si tik na fale fial khawh hna lai cu. Kha amit kumi nan um ahcun nanmah tein nan dir pah la nan zun zung pah la aw. Rawl ei khawh ka i bantuk van cawnpiak cu miku si ding min lo tawn le caan ahcun ti. A sana caan ahcun Pathian duh ve i an ngu bak lomi zong um ve. Kha Timote kuat hnihnak a ngan pathum hlei ruk ahcun kuat hnih Timote a ngan pathum hlei ruk cathiang hi ti a dihlak in Pathian chuahhnawhmi si ti. Scientist, lawyer, mifim catialmi vialte Pathian nih deh khan man chuah bal lo. Kan Bible pakhat lawng thuah chuah Satan bia zong a um, a um dih. Hihi an rak Satan nih chimmi si taktak ko tiah Bawipa nih thawh chuah hnawh cu. Khakha mu biatak cawnpiaknak ca le biatak timi Pathian bia si ko cu mu. Palnak cawnpiaknak ca le ti thluak hman ning, hmurka hman ning, miphun hruai ning, va le pat ning, nupi le dawt ning, Khrihfa hruai ning, hell kong vancung kong ai tial dih. Rel lo ahcun na thei kho lai lo. Motor ka zero mali te cawk law gas na rawn lo kal bal la lo. Telephone hi 16 Pro Max nai cawk zongah charger charger lo ai chawn kho lai lo. Zoom tu a simi Bible ca a rel lomi cu nan ṭhang bal lai lo. Revival vai crusade vai zat nan tuah zongah tuah lio ne ne lawm lai ne mah ning ṭhan la kha. Cu ruang nan Khrihfabu Bible ca nan thok lai, nan thok lai, nan thok lai, nan thok lai. Rel lo ahcun thluachuah nan co lai lo cu kha. Hika a chimmi cu palhnak cawnpiaknak ca le ti palhmi remhnak ca. Eh? Kan i palhmi vialte remhnak ca ding ai ṭial dih ti. Chungkhar hruai kong zong ai ṭial dih cu. Khrihfabu hruai ding zong ai ṭial dih cu. Ka kha remnak ca ding ah le ti eh, ding te nunnak ca cawnpiaknak ca ding ṭhahnemmi si cu. Cu hnu ah ka na chimmi cu Bawipa phung cu ṭhatnak a ṭhat a tling nunnak thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk tlak fimnak a baumi fimnak petu a si ti. Salm fung le relnak pasarih ah keimah ngun chummi hrut zu tama a hru bak i hrutmi a ka fimter dih. Kei nih ka timi cu Bawipa na cathiang hi cu ka ca sui le ngun nak in ṭha deuh, inn nak in ṭha deuh. Mihrut ngun chum ah ka fimter dih. Fimnak a baumi fimnak petu si ti. Bible ca ka rel tuk caah nupi le dawt kong vialte ka hmuh dih. Ka thiam bak nupi dawt zong. Fale cawnpiak ning ai ṭial dih, ka thiam taktak fale cawnpiak zong. Khrihfabu hruai ning ai ṭial, Khrihfabu a sau tuk um ve cu, ka thiam tuk ve cang cu. A donghnak lei le bang ahcun siadu kam nih a donghnak kai kai phuh lai hrawng khan mu na hmurka tlawm tuk bia van chim deuh ak ti cang cu. Her hua lo bia van tam tuk va chim ti na khi mu mah le mah thlum el zor vir ko cu o. Mu fim te nun can ziza thiam ahcun i cawisan thluahmah si ko cu. Khah kha van kal tak rih si. Cucaah khan a nawlbia cu dinnak lei tlingmi si. Hngalhthiamnak lungthin petu si ti cu. Hmuhning thar, ziaza thar mu, pemhnak si ti. Bible tampi a thawtnam na theih tik an tlaih ti la cu kha. Salm fung le kua relnak pasarih pariat ah kan hmuhmi si. Mah hi philh hlah u ti. Van le vawlei an hmun chung paoh cu ti. Phungbia phungbia hi a deh pakhat hmanh siseh, a rin pakhat hmanh siseh, a rawk kho lo ti. Van le vawlei chung an hmun chung a hmun lai ti. Bible a deh tik ai deh mi le ai rin mi zong ai rawk kho lo e. Zeiruangah Pathian nih thawchuah an mi si ti. Mathai ngan panga relnak hri dah kan hmuh. Kha. Na bia cu ka ca meiinn a si. Ka lam ca ceunak a si ti. Salm 119 relnak 105 mu. Pathian bia hi tam tuk kan rel caah kanmah duh ning paoh kan nung kho lo. Kan lam ah kan chimtu si ko cu. GPS bantuk khin mu. Pathian nih a duhmi duh lomi kan theih dih. Vancung thil vawlei thil kan theih dih. Ka ca meiinn bantuk si ee. Ka ke ca hin mu meiinn bantuk a kan kal a kan hruai pengtu si ti cu kha. Cu hnu ah kan a chim ṭhanmi cu midang rawhnak khua khang lengmang mi hna nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih an bawh hna lai ti. Salm 50 relnak 11 ah. Ai ai mi kai pal cu Isaiah 50 relnak 11 ah mu. Midang rawhnak khua khang lengmang mi hna nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih an bawh hna ti. Ka chim lengmang cang kha. Thil ṭha rel cawk lo na tuahmi nih hin thluachuahnak nih na hmai hngah. Mi ngaihthiam a har tuk, ṭah bu in na ngaihthiam a hmai ah thluachuah ai thup. Na leh lengmang, na si lengmang, thluachuah na sung dih. Midang rawhralnak, mi lungfahternak, ngaihchiatnak na tuah lengmang. Na va man in ngaihchiatter tuk law na zun bak lai. Na fanu cu a va ngaihchiattertu si ti lai. Na nupi na dawt thiam tuk ahcun mah le mah dawt si na fapa cu nupi dawt thiam lai i na fapa cu nupi nih a dawt ve ti lai. Kha Bible kal ning si aw. Thil ṭhalo nan tuahmi kha an bawh ko hna ti cu. Cu hnu ah a chim ṭhanmi cu nan dihlak in nanmah khuakhan mi lila nih khan an bawh hna ti. Cucaah Bawipa hrimhrim nih nan cungah a tlunter lai i temnak nan in lai ti. Nan tuahmi thil ṭhalo vialte khan nan van zun tikah cun fasual in an zun khawh. Mu pa lai phorhlaw tukmi cu fale dawt lo. Kha bantuk kha si ai uar tukmi cu fale dawt lo. Kha ruangah khan kha bantuk kha nan cungah Bawipa nih harnak ka tlunter lai, temnak nan in lai ti. Cun a lung chungah huatnak ummi cu ti. A kaan hlennak in a thup lai dah khan a ṭhat lonak cu mi zapi pumhnak a lang lai ti. Phungthluk bia ngan 26 hme 26 ah thil ṭhalo tampi na tuahmi kha fasual nih nak na zun te lai, fachim ngai lo na zun te lai, fale va ton lonak, nupi le ton lonak na zun te lai. Cun mipi hmai ah thlaknak zawn an zoh ti lai. A lung chung i huatnak ummi, huatnak um peng ṭung i kaan hi a chim sawmi pawl kha mu nan a ṭhat lonak cu mi zapi pumhnak a lang lai. Tahchunhnak evangelist pakhat hi si ko seh. Bia ai chim sual a tla cikcek. A ai chim sual bak no. Pathian i thlaknak zawn zohmi si cu. Khakha dawt lo ruang si loin toidor lungsau neih khawhnak ca dingah ngaihthiam nun neihnak ca chimhrin khi si ko cu. Midang tlaknak ca khur a comi cu zeiti? Cu ka cun amah a tla lai. Khrihfabu hna maw mi hi ka tei ai pate nehsawh cici hna lai ci. Na zun cikcek lai. Kha ruangah khan midang tlaknak ca khur comi cu cu amah tla lai. Midang nenhna nenhnak ca lung a hriltu cu lung nih amah nenh lai. Khakha Haman nih Mordekai thlainak ca ding dong 50 tung a bunter hna i Judah mi kha nikhat ah ai khat bakin thah dih ding in order chuah duh cang tikah siangpahrang ngun khonnak ah tangka talent thong hra va chiah. A suaisam dih cang. Siangpahrang nu Esther le Judah mi vialte nih ni thum le zan thum rawl lo ti lo rawl ul ciammam cu amah tu hngawng an thlai ai. A fal zong an thah dih hna ai. Cu hnu ah Judah mi tu ka that hna nawl pa siangpahrang thinlung bawipa nih thlen ciammam cu kha. Hika zawn ah siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih 44 ah siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih 44 ah tuhmi zun timi kong hi ka van chim ta lai mu. Ka kum no lio kum 17 in nu pakhat he kan i kom. Kum 19 ka zampi cu mu. Kum 19 ka zampi tikah ka nu le ka pa an mitthli a tla tuk, an ṭap zungzal ko. Ṭap zungzal ko. A ruang an kan ti ning a fak tuk. Ngun Chum cu vok rawl petu hmanh kan duh lo an ka ti cu. Nu le pa nih dawt bakmi kan si ve cu mu. Amah zong ka nu le ka pa nih an duh ve lo. Keimah nak upat deuh tikah thangchiat si lo kan si ding si ko. Ka nu le ka pa an mitthli ka thlak tuk hna i ka fanu te ha siami nih a fim ai dawn ka ti piak lio te ah bak pa dawi i kan nupa in ka ṭap bak ve. Kan tuhmi a kan zul lo. Nan i um hlan ah sek tuah hmanh na fapa cu a luat na nupi ding ah sek na tuah cu mu pastor nih le tha hlan ah aw na fanu nih a zul lo ah hin cun na fapa nih zul lo cun Pathian min kan chim a nga lo zudinnak sual deuh mi si pawl cu na tuh bang na zun lai te ka chimmi online na ngai tawn ma ngai tawn lo ka pa tuhmi kan zunnak kan thi deng cang hi kan nih chung zong keimah ti lo an rawk ding zatin Kha bantuk vialte kha si le siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih relnak 40 li ahcun Simai kha Solomon nih tin ti cu Simai ka pa David cungah ṭhatlonak na tuahmi vialte kha a tuahtu nangmah nih na theih ko ti. Na tuah man vialte cu na lu cungah Pathian nih a kirter ṭhan dih lai ti kha. Thil ṭhalo na tuahmi cu Pathian cungah tla, thil ṭha na tuahmi Pathian cungah tla dih. Piangthar pawl, piangthar pawl, piangthar rih lo kong kan chim lo cum ko seh. Siangpahrang pakhatnak ngan pahnih 44 ah. Atu hin mu zoh hmanh. Thangchiat si lo, soisel si lo. Khualtlawng tukmi ka si caah pastor fale biakinn phak duh lomi an tam khawh ding ni thei lu ma. Nan nih nan pastor fale na cu chim ngai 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 tuk hi aw. A ze pakhat pa le bang ka zaangfak ning cu an member nih zein ti. Zapa kan pastor cu kan upat tuk kan dawt tuk na. A fale hi biakinn an zat in an phan duh lo ti. A phungchimmi a ṭha tuk ko nain a ei kan ei kho lo ti. A fale biakinn an phan duh lo ti. Cucu Bawipa nih tuah lo ho nih dah tuah lai. Khakha pastor an ṭuan hlan hrawnghrang vialte an thil tuahmi rak um dih ve cu. Khakha kan cawn te lai caan rem tikah. Kan tuahmi a vaivuan ding um lo. Kei zong ka zun bak, kei cu ka pasal ve, vancung pennak ka pemh caah dan na ka tat lo ahcun na ding lo tinak si lai ka ti. New Zealand ah khin hriphi kan naupa um le ka phung chim ngai pengmi si a sual tuk chim ngai lo tukmi si ko ka phung chim i zan he chun ai molpi tikah cun ngaihthiam nun ka cawnpiak mi hna ka pemh ciam accident a motor an pa zong ah hin a ngaihthiam hna cu atu le bang cu Pathian nih dan ka tat ka celh lo tiang hong ka thua zangun chung zong na thua ve ka hong ka thua bak ka za ṭhitnak ding ah ka ti ti cu a pasal bak ve aw cu ruang cun Simai nih ka pa David cungah na tuahmi vialte kha na theih dih ko kha asal Solomon nih Simai kha ka pa David cungah na chimmi na tuahmi theih dih na tuah man cu na lu cungah Pathian nih kirter lai ti kha na tuahmi vialte na cung kir dih ṭhan lai thil ṭha na tuah a kir lai thil ṭha na tuah kir lai kha ca khan hika hin mu Pathian nih kan tuahmi thil paohpaoh hi a thli te kan tuahmi si hna seh, a ṭha kan tuahmi si hna seh, a chia kan tuahmi si hna seh, bia a ceih dih hna lai ti kha phungchimtu a ngan 12 relnak 14 ah a thli tein dup e dep e ngah lo, zertian ngah lo, a thli te kan tuahmi, a ṭha chia kan tuahmi bia a ceih dih hna lai, a vaivuan ding um lo. Hihi pem u law, pem u si law. Hebrew ngan 14, asla eh, Hebrew ngan 4 relnak 13 ah Pathian Pathian sinin thuhawmi thil zeihmanh um lo. Sermi thil vialte hi an dihlak in a hmai an lang dih hi a ri ti. Khrihfa pa felmi vialte nan tuahmi Bawipa nih hmuh dih. Nan fel lo Bawipa nih hmuh dih. Khrihfabu chungah dupe dupe ngah lo khuakam na. A hmu a lang dih hi a ri ti. Amah sinah cun zeiti kan kong kan i chim cio te ko lai. Hebrew ngan 4 relnak 13 ah. Jesuh mai biaceih kan si tikah hin ti hell tla ding mi tel lai lo vancung kai ding mi lawng te kha vawlei cung kan tuahmi vialte biaceih si tikah khin Jesuh nih khan na tuah maw tiah khin a ti lai lo cu kanmah tein kan kong kan i chim cio te lai. Eh na ruat bal maw? Minung hi mu kan van thi bak hin kan nun lio a ṭha chia kan tuahmi vialte chia ta ding maw no an zul dih lai. An zul dih lai. Pastor pastor an ṭuan kho ti lai lo. An tuahmi thil ṭha ṭhalo vialte nih zulh hna lai. Evangelist kan ṭuan kho ti lai lo, a kan zul dih ve lai. Misual an sual kho lai lo cu kha piakthar misual an tam tuk cu aw. Biathlam ngan 14 relnak 13. Vancung in aw pakhat ka theih i hihi ṭial tuah. Khrih zumbu te thimi cu lunglawm min si ti. Vancung kai lai ca lunglawm ding si mu. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a si hrimhrim lai ti. An rianṭuannak nih khan a zulh hna lai i ti. Kan vawlei cung i kan nun chung kan tuahmi vialte nih a kan zulh dih lai. Chiahta ding um lo ti cu. Ṭhatnak kan tuahmi vialte vaivuan dih selaw thluachuah zong um hlah selaw. Chiatnak kan tuahmi vialte zun ṭhan zong um hlah selaw zia dupo te kan um ko la si maw? Jesuh mai biaceih ṭhan zong um hlah selaw te. Si maw? Kha ca khan kha cu kan van kal tak le a tang le khan a phi kan chuah ti lai. David siangpahrang cu Pathian chiti thuh profet a si. Samuel pahnihnak a ngan hleikhat ah hawi dang ralram an kal cuahmah lio ah ralram kal timi zei nikhat ah Nazi chetal Bible ca rel peng thlacam zungzal ralram kal si ve cu David siangpahrang cu Jerusalem innpi a ṭhu ko cu Satan nih luhhnawh ciammam i amah nupi dawhdawh Saul nupi zong pek a si inn lo zong pek a si inn lo inn le lo zong an pekmi kha Uriah nupi nupi pakhat te lawng nih David cu nupi tampi nei cu mu a nupi nih dawh tuk ko cu Uriah nupi kha ai dawh tuk caah ho fanu dah si valau ti cu alak ciammam ipi ciammam fa pawi lai ti theih ralram i a miphun ca nunnak pek ral dohmi Uriah kha a auhter hna i din ko law na tha ba ti na family na nupi sin um ko ti Pathian i te kham na si ko lai a nupi sin ah lut duh lo inn leng ah a hawile sin ai nuam peng i ni thum le zan thum tling cang David nih ka hlen khawh ro lai ti a hleng kho lo Uriah cu inn chung a lut cang maw ti lut cang hlah cu tikah cun ca ṭial i Job kha a kuat i si caan ah ralhratnak rak kalter ti a chim nu rak that hna seh ti si ralram an rak tha a nupi kha ai lak i a nupi ai lak cang kha zeizong vialte kan tuahmi a hmutu Pathian nih hin ka deh khawh lai ti David nih deh khawh lo Samuel pahnihnak a ngan 12 a va phak tikah cun profet Nathan kha sinah thlah ciammam i khua pakhat ah hin mirum pa um i tuu tampi a ngei sifak pa um i tuu pakhat lawng an nei fanu bantukin ai pommi si zikin ti lai khengbel nih hrawmṭi an ṭhangṭi ti mirum pa nih khual a van neih tikah amah tuu that duh loin tuu tampi nei ko nan sifak pa tu fanu bantuk te a zohkhenhmi kha a thah piak ti David cu thinhang ciammam i zeitin ti cun mipa cungah cun David thinhunnak cu alh ciammam i ti atu American ram ah nutung pawl ai phoh pian men tam khawh ning patung no pawl ai phoh pian men tam khawh ning chiatsernak lawng American ram nu le pa nih ṭha te umpi mi fale man an sual si ko ṭhentak mi fale pawl an sual tuk cu aw chiatsernak Hika na chimmi cu David thinhunnak cu alh ciammam i ti Nathan sinah cun Bawipa nih a nun bangin mah thil ṭhalo a tuah a tuahtu hi thi awkah a tlak ti. Hi thil a tuah caah le zaangfahnak ngeih lo caah tu tuufa te pakhat tuufa te kha ti a let li na cham awk si ti. David nih amah kha ai thei lo le amah nih tuahmi si cu Profet Nathan nih zeiti mipa mirum pa cu nangmah hi si. Saul kut chungin Pathian an khamh i a nupi vialte an pek dih i a inn le lo zong an pek dih. Nai za lo maw? Hinak tam deuh maw na duh a ti. Tikah cun zoh hmanh hitin a ti ṭhan cu. Uh, zeicahdah ka mit hmuh i ṭhatlonak tuah awkah Bawipa ka bia cu na zomhtaih i Hitmi Uriah cu vainam in na tuk i ti a kut in a tu lo a tukter hna cu mu na tuk a ti. Cu hnu ah a nupi cu nupi ah naa lak caah amah cu Ammon mi vainam in na tuk na thah. Cun nangmah nih na ka zomhtaih i ti Pathian duh lomi tuah cu Pathian zumhtaih. Pathian duhnak tuah lengmang cu Pathian dawt. Na piangthar cang ṭha tein tuak. Ka piangthar ti tuk ma hallelujah ti sawh zong za lo cu. Lam sawh ti pawl zong za lo cu. Ka thi tikah vancung kai lai ti lawng za lo cu. Nun chung thluachuah benefit vialte te, thi hnu tiang thluachuah vialte te. Kha thi hnu fale zun ding mi te. Kanmah nih kan thi hnu ah mu. Kha curuang ka na chimmi cu zei thi ka mit hmuh ah eh sala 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 hi bangin Bawipa nih zohhmanh nangmah innchung lila ṭhatlonak nangmah cungah ka tlunter lai i na mit ka hrimhrim ah na nupi hna cu ka lak hna lai i na innpa kha ka pek hna lai i hi hi ni hi ka hmuh ngan hrimhrim ah ka hmuh ngan ah hin na nupi le cu a ihpi hna lai ti. Zeitintiah nang nih cun hi thil hi a thli tein na tuah sihmanhsehlaw kei nih cun hi thil hi Israel mi vialte hmaiah chun ceu ah ka tuah lai. A thli tein thil tuah ngah lo. David nih a tuah ve ciammam cu kha zoh hmanh. David cu nupi tampi nei i a fanu Tamar ai dawh tukmi nu cu amah a fapa Amnon nih a duh tuk i ka dam lo rawl rak ka chuan piak rak ka zohkhenh ti a rak ihpi diam ai. Ihpi a tlaihhrem cu mu a fapa Absalom nih theih ciammam. Vainam ai ta dai ta ciammam i rawl dangnak a tuah Amnon cu nam vainam in a cik a tan dih. A pa nih a ṭih tuk holh ngam lo. Ziruangah Absalom cu Israel tlangval ah pachuak thiam a sam nih thlaruk thlasi va khat ai mit le pawng tampi a ngan tuk ti cu ai dawh tuk ti Bible nih mu. Ralkap ai ser ciammam i ka pa le ralkap vialte ka tei dih hna Israel ka uk lai ti cu. Zeiti kha vainam le na inn chung ai ṭhen ti lai lo ti cu a si lo maw? Cu hnu ah David nupi pahra cu Absalom nih a ihpi dih hna a pa nih a ṭih tuk holh ngam lo. Ṭhatlonak tuah cu mah cungah tlung, ṭhatnak tuah cu mah cungah tlung ve. Na piang thar cang maw? Thar cang e. Atu ka chimmi hi mihin ṭhan ciami pawl ca ka chimmi cu. Sadan hrin ṭhan lomi zong bantuk kan chim ai thleng min tampi ve cu. Tuak man tuak man Khrihfabu kan nunnak zongah chungkhar miphun zongah atu cu ke ti lengmang zei ke ti lengmang. Atu lio i tangka kan thawmi te hna ai lak ngami cu chiatsernak na cungah a tlung bal lai thei ko ti ko hna cu. Tluk tangka thi kan thawmi ngami zala san ca. Eh, an va thiam lo ruang i an palmi chim chim lo aw zala ai san ai lak ngami pawl. Mi van chia bak. Atu zong hmanh tangka thawh ti na ka huam pah ti lo cu a ruang cu ti tangka sin an vai hon tuk an ti le khi CBC takha bantuk ka sim lo khi mu lai lei tlungmi zong khi an chim cu tasun ah thongra ka kalmi ka khan thongruk hlong long phan ti bantuk chim cu mah le mah lo cu ka thei lo sana nawl ngeihnak kai thawh lo bang ve le mu ka cung ko seh dan tatnak na cu nan fual na cei ti lak timi cu lungzum chuih nan lo ti lak ti thil ṭhalo tu cu mah nih zun ṭhan thil ṭha tu cu mah nih zun ṭhan pianthar le thar lo kha cu cherry hmanh mi piangthar ca ka chimmi cu kha cu hnu ah khan mu bawipa nih hitin ti cu na hrinmi na fa cu ti ka thah lai ti a thah piak bak bawipa nih mu de sinain David cu zei ruangah dah Pathian nih keimah duhning in thinlung a pumi si ti thluachuah pek ṭhan ne sualnak le khatluk fak tuk a tuah cu mu nisri le zan sri bak tho lo rawl ul ciammam i bawipa nawl tikah David cu sualnak a tuah ka lung a ka fahter sihmanhsehlaw a ka nawl i sualnak dang tuah ti lo ti sualnak dang tuah ti lo tikah keimah duhning thinlung a pumi a min thanter ṭhan mu okay te belte ai porlo ciammam rai in a thah ding mu kha kha cu van chia ta rih selaw Pathian kan pa cu ti Khrih thawng in nan lawmh caah ti nan chimmi nan tuahmi thil si hna seh nan chimmi bia si hna seh Bawipa Jesuh min in si dih ko hna seh ti Kolose ngan pathum he le sariah Pathian kan pa cu Khrih thawng in nan lawmh kan lawmh caah nan tuahmi thil nan chimmi bia ah zeidah si Bawipa Jesuh min cu ai tel ma tel lo rak zoh cang. Cu hlan i na nunnak i na tuahmi vialte hi na chung ummi Jesuh min na tuah maw? Zum lo tu zong nih thil ṭha an tuah bantuk in na tuah sawsawh. Nangmah credit conak ca ding maw na tuah maw? Pathian credit conak ca ding na tuah. Bawipa nih a zoh dih kha. Cu a van bawmtu dingah Korin kuat khat a ngan pahra so a hme 31 ahcun sihmanhsehlaw ti zei nan tuah hmanh ah nan ei ah siseh nan din ah seh nan tuahmi cu a dihlak in Pathian thangṭhatnak siter u ti cu aw. Nan chim nan tuah vialte vialte hi nangmah sunparnak ca ding maw na tuah Pathian sunparnak ca dingah a cheu cu an pemh lo caah ka tipi hna ka tuahpi hna keimah um hna ning law an ti dih kha ka Pathian ti hna ti cu Bawipa vancung pennak pemmi nih cun Bawipa thawng in Bawipa nih a kan bawmhmi kan tuah Bawipa kut nih lawng te a si dih ee ti lawng te khi si ko cu kanmah nih credit co kan duh lo Bawipa lawng lawng credit pek kan duh cu si lo maw cu hnu ah chim ṭhanmi cu nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah u ti eh a caan um ko ti sorry kai ren deuh vak sual hitin siseh Korin kuat wait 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 okay Korin kuat khat a ngan 16 a me 33 ahcun lungfim tein um u ti mi piangthar pawl hi fim tein kan um hau ti si burbuluk lo mu thintawi bia chim duhpoh rawl ei si lo cu fim tein an um lai ti ruangah Jesuh a fim tuk cu aw cu hnu a chim ṭhanmi cu nan zumhnak kan fek tein dir u ti cu aw zumhnak ṭhawng zumhnak fek sinak ca ding ahcun thlarau tirawl tampi in ei ve kan hau cu aw Bible bia tampi in rel kan hau thla tampi in cam ve kan hau khata khan na um tikah khan mu Zeiti? Ralṭha um u law thazaang ṭhawng um ti mu. Nan tuahmi thil paohpaoh kha dawtnak in va tuah ti. Pathian cu dawtnak si, dawtnak cu Pathian si. A cheu cu kan nupi le cung i kan tuahmi man hi dawtnak tel lo in ṭawan i kan tuahmi tam tuk. Khrihfabu chung cawlcanghnak zong hi Pathian min tel lo, dawtnak tel lo ṭawan i kan tuahmi tam tuk. Thluachuam lo. Pathian nih na thinlung le na tuahnak vialte kha a hmuh dih. Cucaah cun dawtnak ai tel maw na tuahmi vialte hin? Na va cung na tuahmi dawtnak ai tel maw? Ai tel lo ahcun zeitin dah lai? Thluachuah co ding zeitin na co lo pinah Jesuh mah mei nih kang dih lai. Mei nih kang dih lai. Cu ruangah cun zei thil paoh zumhnak thawng in tuah lomi cu sual a si ti Paul nih cun mu. Roma ngan 14 relnak 23 ah zei thil paohpaoh hi zumhnak tel lo, dawtnak tel lo, Pathian sunparnak si loin mah sunparnak tuahmi Jesuh min tel lomi vialte cu Jesuh mai biaceih tikah mei nih kang dih lai ti si cu. Cu hlan na tuahmi vialte hi Pathian um lo timi zong nih thil ṭha an tuah bantuk in na tuah sawh. Bawipa ca ti hi pemh ve taktak law ek in inn hnawm pakhat te na charmi zong khi Bawipa ca ka tuah. Meeting na tuahmi zong Bawipa ca ka tuah. Thluachuah na co thluahmah lai mu. Korin kuat khat a ngan pathum relnak hlei khat ah kan hmuhmi cu zeicahtiah Pathian nih Jesuh Khrih lawnglawng cu a hram ca a hram ca khan a chiah cang i hram dang zeihmanh chiah awk ding um ti lo ti kan hrampi cu Bawipa Jesuh si. Jesuh Jesuh nih timi cu keimah in dah ti lo cun pa sin nan phan kho lai lo ti. Thla nan cam tikah keimah min nan hal lai ti cu aw si aw. Cu ruangah Jesuh min hi tampi in kan in chungkhar chim ning cu na va lu cung zongah Jesuh min thluachuahnak kan pek, na fa zongah Jesuh min thluachuahnak kan pek, na fale zong Jesuh min thluachuahnak kan pek, na motor zong Jesuh min thluachuahnak kan pek. Nan inn chungah Jesuh min tampi in chim ning cu mu kan zong kan chim peng ve cu. Kha cu ram cung i saknak ding thilri ca cun a cheu nih sui maw ngun maw lungvar man sung man hman hna lai cun a cheu nih thing maw ngaidi maw cu pawl man hman hna lai ti chim duhmi cu Khrihfabu chung Pathian ca kan timi vialte a cheu nih tangka tlawm deuh tam deuh motor tiang zong hlumi nan um ko lai nan tuahmi vialte kan nan lungput Bawipa nih hmuh dih ti si cu kha cun an sakmi cio cu ti zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih langhter hna la a langhter lai ti zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuannak kha a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti cu mei nih cun a langhter hna lai ti sizung ah kei surgery voi thum in ka tuah cang mu Pathian nih ka ṭuan hlan ah ka kong i chim ding tam tuk hi bantuk ka si khawhnak ding an Bawipa nih hreitlung fangtan a ka tat cu Pathian nih hin a ka chawnh i panga rawl kulh tuk na ka chun cu na pa na hlawt te lai ti ka pa cu ka hlaw kho bal lai lo ti tangka ka rak nei ngai i tangka sifanak dong tiang na in lai ti na pum chungah zawtnak a um lai ti cu hnu ah na naule nih hin mu an in zamtak ti lai ti cu hnu ah ningzahnak fakpi na tong lai ti ningzahnak kan tonmi te hna cu a fak ngai ve cu mu an rawl ka kha man zong kan ei bal lomi laitlang an tlung i hasia nu le pa cu an sifak tuk inn bill zong an pe kho lo Khrihfabu nih bawmh an hau men lai ti kan ruah. Ka nu le ka pa tiang va chimh hna cu. An rak theih lomi cu zeiruang nan nam khi kan tat. Zeiruang dah sushi tuahmi nih sushi nam nan tat. Sushi tei seh tinak si aw. Zeiruang dah Laitlang ah hreitlung kan tat. Thingkung haunak dingah. Vawlei cung i Satan hmawng ṭhiamtu dingah zeihmanh nih tei khawh lomi a har taktakmi sinak dingah Bawipa nih a kan tat cu. Ka pa te hna ka rak hlawt taktak cu aw. Ka ka dawt ṭhannak kong an hnu ka chim ti lai. Kha vialte ka thatawk ah Bawipa nih hma a chiah ciammam i John Hopkins vawlei cung ah minthang an damh kho lo kum khat chung. Ka doctor pa hi nung hi taza kan cuai lai mi hrok hrol ka ti ko cu. Kei ka thin tawi tuk cu a. A innka te ka chuih. A ruang cu ka ma hi tangka hmuhnak ding na ka cawm ko lo ma. Kum khat chung rian ṭuan lo le zeidah na ei lai ka ti ka tha ding mang cu. Chungkhat na nei ma ti chungkhat chim la. A voi thumnak surgery a ka tuah lai na a ka ṭih tuk a zong a ka zong ngam lo cu. Mah ka ka damnak kong tina tette khan ding tam tuk kan ei mah ka ka atu bantuk kan si khawhnak ca dingah hreitlung fangtan a kan tatmi a donghnak ah cun ti e bawipa ka pasalawi vialte nang na ka dawt bik hawi nih an ton lomi harsatnak vialte na ka inter dih panga ka chon i kum nga training bawipa nih ka pek ma cu kan awn hnu ahcun thawng chim ai thawh mi kan si fawi telek lungthawn kan ṭung lo cu maw ka tonmi thil pawl vialte hi kan chim nan khuaruahhar dih lai a tam tak mi cu ka nupi a ṭah caan tam cu tangka sifanak dongh tiang in lai ti ka ton ek in tisu cawknak nei lo tangka ka neih lo caan tam tuk cu inn bil na pek lo cun inn hi kan in chuah lai ti an chuih caan tam tuk cu cu vialte cu hi bantuk ka si khawhnak ding ah Caminpuai lawng te, caminpuai lawng te si ko cu. Kha hnu kan dawk ti kan hong langmi si cu. Pakhat nu hoi cu kha tete kha mi amak tak cu. A fapa nih cu anmah Mara lei khin bochan tukmi an si, Mirang cu thiam an si Kawlram tein bawi bantuk khin si ve tikah inn lianpi pahnih an ngei. Dawr lianpi kan tuah lai an ti. An ram le an miphun nih an upat tukmi hna si fawn tikah Pathian le in kal ti lo. An fanu te daram tum pengmi chimh ngai tuk an timi kha Pathian nih bak a sualter ciammam i kan nupa in kan sual timi ci ti siri ku cu. Siri tikah a nu nih lai vuak bak an vuak i ting lak in ka bengh ti le aw. Cu zan bak cun a chuak i phone a kan block i humlet a ṭuan ti thlali chung. An fanu dawt bak aw. Mi nih lam ka man hmuh lengmang ti cu kanmah nih ka hmu kho lo ti cu aw. Cu ahcun an nu nih hin ka bok ti kan pa zong bok ti thla kan cam ti. An pa kha ka dam lo ti sizung ah va kal COVID-19 lio ka si. Sizung ah va kal tikah lawi ti hlah na kal hi a pahnih thlen lo na thi lai an ti ti. A nupi ding zong nih zoh khawh a si lo. An pa le sizung ah thi lai minung lai ti si. An fanu le tlak an nu cu bok ko cang cu. An nu cu nungak le singkar zong a ṭuanmi si ve si tikah cun David lah phungchim ka van ngai ka ngai ti le ka duh ka diriam kho lo ti Bawipa David lah ton ka duh ti ti keimah kha khi mi nih an rak kan theih hlan i online rak kan thlami der ting reng te nak dir deuh te khin na um ti le Facebook kan na lang ti le ka hmuh ka lak tak ti tlawmpal lang ṭhan ka ṭum ter ti ti duh lengmang ti cu dak ka van hmeh ciammam cu Pathian nih panga na pa na hlawt te lai na pum ah sifah zawtnak um lai cun se tangka sifak na inn lai an in hlawt lai ningzah na tong lai timi vialte panga ka van tonmi ka chim ciammam Bawipa siangun chum ton ka duh ti si a ṭap lengmang i a ṭapa kan pastor mi a van kawlter te kan i tong minute 45 kan i chawn ciammam i cu an khua Australia ka va kal i an inn zan hnih te ka va riak thluachuah ka pek hna Bawipa nih a zaangfah hna i an pa zong a thin an thlen ṭhan cu hnu ah a fanu te inn ah a lawi ṭhan i si kha pek lo cu a hrut tlawmpal te an pek lengmang i khan a hong dam tikah dram a tum ṭhan cun an pa kha kal an thlen ko nak a nung kho zok hui lo an rau ngai Bawipa training lawng te ke ni ka ti ve kan bawm hna tikah zeiti inn ka duh ti lo ti dawr lianpi ka duh lo ti atu cu Australia ram ah hin thlacamnak tlang um lo thlacamnak tlang ka dir lai inn pahnih ka zuar lai harsatnak ton kan i ciak ngai cu minung cu le khaka cu tette bantuk khin khual ka tlawnnak ka van khan mi si an fapa te a lungfim rih lo an timi tu kha Pathian calling ka ngah cang Pathian rian ka ṭuan lai ti a pa khuaruahhar cu zan ka te kan in na riahmi thluachuah ngan tuk e tiah a ti cu kha cu van chia ta rih si lo cucaah sizung ah kan luh tikah kan angki kan phoih dih sizung angki kan eiter i an kan luhter tikah khan electric an van hmeh tikah kan thluak kal tiang an hmuh dih nai ah khan medical check up kai tuah i na hni ah na hni ta hin a chungah lung lung um um lung kha um lai ti si khon tuah hau ti si le ti khi tiang khan an hmuh dih cu si lo maw kha bantuk khan Jesuh mai mei in vawlei cung kan tuah ṭuanmi ṭhet si tikah khan zeidah an ṭhet lai mei kan ṭhet lai Jesuh ai tel lomi dawtnak ai tel lomi Pathian sunparnak ca si lo zumhnak si lomi kha mei nih kang dih hna lai ti zeiti kha cun an sakmi cio cu zeidah an lawh taktak ti kha Khrih ni nih langhter hna lai zeicahtiah cu ni mei nih cun an rianṭuannak a hneksak cio hna lai i zeidah an lawh taktak ti kha a langhter lai ti vawlei cungah pastor fel te ṭuanmi kha a lang dih te lai a fel lomi lang ve lai evangelist tangka duh phunphai zeimah a ṭuanmi pawl lang lai nunnak pek i ṭuanmi kan lang dih ve lai cu hnu ah teh Khrihfa pa saupi ṭuan ṭung felte ṭuan lomi nan lang dih te lai a fel taktakmi nan lang dih te lai cu ka hmun ah khin mei in ṭhet dih nan si lai ti cu hnu ah chim ciomi cu a chimmi cu an sak inn saknak ding hram chungah pakhat nih inn a sak i cu a sakmi inn cu ti mei nih khan a hrawh khawh lo ahcun cu pa nih cun laksawng a hmuh lai ti dawtnak zumhnak Pathian sunparnak teli tuahmi paoh kha zei bantuk mei hmanh nih kangh kho lo vawlei cungah thluachuah kan co tuk van zong sala min ṭhatnak sui chin vanmi vialte nih sunloihnak timi vialte Paul nih laksawng kan hmuh ding vialte a chimmi vialte na co dih te lai asinain ahohmanh nih a sakmi inn cu a sung ahcun sung dih a kangh dih ahcun ti cu pa nih cu a sung ko lai mei chungin luat bantuk a si lai nain amah cu khamh si ko lai ti hi ka hmun ah hin vawlei cung i zumtu lawng kan i tel lai hell ta ding kan i tel ti lai lo cu ruangah cun dawtmi le hna biacah ka duhmi cu ti kan tuahmi vialte a vaivuan ding um lo thil ṭha a vaivuan kho lo thil ṭhalo vaivuan kho ve lo thil ṭha rel cawk lo na tuahmi kha na zun ṭhan dih lai i Thil ṭhalo na rak tuahmi vialte na zun ṭhan dih lai. A vaivuan kho lo. Mi tampi nih tuaktan hua lo khin kan sualnak bang kan re lo ti. Kum hra kum le ni hnu an re an leh na ti na thei kho lo mi cu aw. A tuah leh colh mi mu. Tahchunhnak ah na pa na na nu nih a duh tuk ko nain hringhrim lo ama ke nupi pathum te hna neimi pawl pakhat pahnih te pawl sala pahnih te pawl neimi cu zun lo ngah lo cu khi pawl khi. Pakhat pa zong tangka tampi American nih bawmhnak a hmuh ko nain a tlun tikah cozah sin a sala eh a thlahtu sin a ap lo ai lak dih cu tlawmpal te lawng ap cu zei pastor pa nih a ka chimh cu keimah nih ka timi cu Bawipa dantatnak he ai ṭhen kho lai lo ka ti. A rau lo a kan thi tak cu. Inn lianpi ai sak si lo maw? Hi pawl hi kei hi a tuaktan tukmi ka si cu. Thlantlang khualipi vialte ka tuak dih. Hlan lio mirum mifim kan timi vialte ai uahmi vialte kha zeidah an ton ka tuak dih. Kanmah chung zong zeidah kan ton dih ka tuak dih. Lam khuatelei mipem pawl kan timi toidor tete biakinn ah Pathian thangṭhatmi te zan khuati tin thlacammi pawl kha aze aze an fale Bawipa nih van ah cawi hna American ram ah. Sushi dawr ṭhaṭha or zeidah a si? Ah, evangelist pastor min thang tin an chuak. Toidor hlan lio i mu, tahchunhnak ah thlualam ah ka va tlung cu mu. Zaci tluang za thang nu kha numei si a van i mak, van i mak nolh, fa tampi nei. Biak ra zan khuati te na thlacam ka nu he ni kom tuk mi so. Thlualam mi vialte kha ka nu tluang za thang nu hi zei ruang dah hi tluk in thluachuah hmuh ka ti. Pekchan nun nei tuk biak ra riak zungzal thlacam zungzal an ti cu aw. Thluachuah mu nan duh ve cun tuah ve ko ko an tuah fawn ṭung lo cu kha. Thluachuah mu vial duh vang tuah huam ṭung lo si sat lai la. Cucaah donghnak lei kan van kal lai i eh na hi zong a van tling ding ko hi. Ika hin a chimmi cu pakhat le pakhat i bawmh le ti pakhat le pakhat cung i ṭhatnak tuah kha philh hlah u ti. Hihi Pathian lung a tongmi raithawinak a si ti. Pakhat le pakhat cungah ṭhatnak tuah, nupi le cungah, vale cungah, mi cungah, Khrihfabu cungah ṭhatnak tuah kha philh hlah u cu Pathian lung a tongmi raithawinak si ti. Hebru ngan 13 relnak 16 ah. Cu hnu ah kan a chim ṭhanmi cu Kain le Abel kong kha sazate tampi nih an kan cawnpiak i aho cawnpiaknak ka ngai bal theng lo i keimah tein ka chim ve ko lai mu. Zeidah a chim ti si ahcun Genesis a ngan pali relnak pakhat ah Kain nih hin lo a tuah i a lo tuahmi chung khan vegetable kha a laklak i raithawinak a pekchanh. Abel nih cun saṭil zuahmi si a saṭil i a hrinmi kha a thah i a sa ṭhat biknak kha Bawipa a pek. Bawipa cu Abel a laksawng cung ai lawm. Kain cungah cun a pe ve ko ai lawm bak lo. Hihi mi tampi nih an chimmi ai lo lo i Dr. Rualuk nih a chimmi belte cu hitin a ti. Vegetable pek ruang khan ai lawm lo bia si lo ti. A ṭhatnak bik a pe lo ti. Bible kan zoh tikah ai ṭial lo cu aw. Abel nih cun a sa nih hrinmi a ṭhat biknak a pek ti. Kei nih ka ti ve mi cu hi lio chan ah raithawinak ca hin vegetable hmang bal lo. Sifakmi nih ṭhuro maw laileng an hman. Mirum mi nih cawtum maw lai tum an hman. Mah kha simi ah khan zeitindah Pathian nih raithawinak ca ding vegetable duh lai. Cu ruang cun pei ai lawm lomi si cu cu ruangah Kain nih cun a pek i ai lawm ti. Abel a laksawng cung cun a lung a si ti. Panganak ah cun sihmanhsehlaw Kain le a laksawng cungah khan cun a lung a si lo ti. Kan pekchanhmi vialte hi mu na lungput ci dah si. Jesuh min ai tel maw? Cu ruangah cun thil hi biakinn ah thawhlawm na sanmi hmanh khi Pathian ka pek. Chera chika na pekmi hmanh khi Pathian ka pek. Mi hum le tangka na pekmi zong Pathian ka pek. Pastor rawl na kawh Pathian ka kawh. Zeiruangah Pathian na tong khawh ṭung lo. Na va na upat Pathian ka upat. Na nupi na dawt tuk Pathian ka dawt. Khata khan a kalmi si aw. Kan nih pawl kal ning si ko. Cucaah khan hitin a ti. Sihmanhsehlaw Kain le laksawng cu kan lung si lo. Kain cu a thinhung i a hmai chia ti. Cu tikah Bawipa nih Kain cu a thawh i, zeicahdah na thinhun na hmai chiat? Ṭhatnak kha rak tuah law na mer ko hnga. Rel cawk lomi kan ngeihthiammi, kan i toidormi pekchan nun kan neihmi, a kan daw lotu zong kan dawtmi vialte hna, Baibal ca kan relmi thla kan cam i rawl kan ulmi vialte thei a hong keu tik ciammam cun kha kan i lawm tuknak kan ṭap ciammam. Na rak tuahmi thil ṭhalo vialte fasual nih an hong keu te lai. Fale sual lem lo zongah nupi ton lonak an hong keu te lai. Dr. Van Mung zeiti kha fa ka nei khawh lomi hi ka pa tuahsernak ka zunmi si ti cu. Ni 40 rawl 20 lio ah ni 14 ka ni 17 ka phak ah chiatsernak ka luat ti. Ka nau le cu chiatsernak tang an um cuahmah ko ti. Atu kanmah chungah keimah lawng ka luat a dang vialte chiatsernak um dih. Hi ruangah ka pa tuahsernak ṭha lo. Kha ca khan hika zawn ah timi cu ṭhatnak kha rak tuah le na mer ko hnga. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak na tuah caah sahrang bantukin na tuahmi thil ṭhalo nih an bawh hi. Sihmanhs ui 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 ṭhatnak kha rak tuah le na mer ko hnga sihmanhsehlaw ṭhatlonak kha na tuah caah sualnak nih cun nangmah cu tei awkah sahrang bantukin an bawh ko. Na nun chung vialte cu hlan na tuahmi thil ṭha vialte kha thluachuah nih an hngah. Na rak tuahmi thil ṭhalo vialte kha an hngah ve. A cheu an fale cawnpiak khawh bak lomi an nei a ruang um dih. A cheu cawnpiak huaha lem lomi ṭha an um a ruang um dih ve. A cheu an fale nupi an tong fa hna an nei kho lo. A cheu an fale na khaw chet an hna chet a um sawmi si lo. Pakhat pa le bang cu a rum tuk ai ua tuk. Mi zei rel lo. A nupi mithlak a mitthli tlak peng mei a nge nei zungzal. A nupi a ṭap peng. A nu a piang thar a thar cang. A fanu dawh tukmi fa pathum nei nu lawngte pathum. A fale pahnih an chuak ah an hna chit. Electric te bunh mi kha a battery dih si le chon an thei lo. Battery kha an van rawn lawng khan chon an thei cu. Kan van chiat i no van chiat Pathian nih tuah lo. A rak tuahmi nupi nei ko nungak tampi neimi si a ngah lo te kha pawl kha. Thil ṭhalo na tuahmi nih khan sahrang bantuk an bawh ko ve ti. Thil ṭha na rak tuahmi vialte nih an bawh ve. Hi bantuk tiang tiang in Pathian hi bia ve law mi zeihmanh thluachuah hmuh khawh lo khawh si lo cu. Cu hnu ah khan hika hin a donghnak ling kal lai. Jesuh nih toidornak kong a cawnpiak hna tikah a toidornak kong kha ka lanhtak lai i Johan ngan 13 relnak 15 kan zoh si ahcun nan ca i zohchunh nan caah zohchunh awk tlak kan tuahpiak cang hna ti. Nan ca ka tuah bantuk khan nannih zong nih nan tuah ve awk a si ti. Biatak kan chimh hna, sal cu bawi nakin a ngan deuh bal lo, fialmi zong fialtu nak ngan deuh bal lo. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dek nan i lawmh lai. Kha zei kan ti kha? Pathian dawtmi Khrihfabu a hme a ngan vialte Baibal carel nan rak thawk hrimhrim lai. Ei caan, ih caan, ṭuan caan na thleidan lai i nazi a cheu te Baibal ca rel lo a ṭhat na pemh tikah cun nazi pakhat nai ṭhial te lai. A thawt na pemh tikah cun a thlah na siang te lai lo. Kei zong Baibal carel nih a ka suai cah khan ka nupi hin kan i chawnh khawh sasai ti lo ka nupi nih Baibal ca na rel tikah na ka philh a ka ti. E ka ti le ka Baibal ca ka chiah. Khati khan hnan ka rak um bal cu si lo. Baibal ca ka rel tuk tikah Baibal ca ṭhat nih a ka tlaih ciammam. Kha te khan nan nih zong kha nan rel ve lai i atu kan cawnmi vialte le nan cawn lengmangmi le pastor nih kan cawnpiak lengmangmi kha thei sawsawh si loin tuah taktak nun nei ti lai cu. Le a ṭha bikmi thlacam kong kan cawn te lai i cu ai ka chim ṭhanmi zindah kan cawnpiak. Ah, nan tuah taktak ahcun zeitluk in nan lawmh hnga ti. Cu ruangah zei kan ti kha? Mi ngaihthiam ṭha timi thluachuah nan co bal lai lo kha. Ṭah bu zong in mi a ngaithiam lengmang mi a let lomi thluachuah nan co lai. Toidor a ṭha e timi thluachuah nan co lai lo. Toidor nun nei tiang Bawipa kawlmi, ai toidor cangmi cu mi cung kai kan duh lo. Mi tang te um kan duh peng. Bawipa nih a kan cawisan par ah van par ah mu. Vancung pennak pem lomi cu anmah le anmah nih cawisang a hau lo. Pathian nih cawisanmi cu minung nih kham khawh si lo. Pathian nih minung thlak nan duh cun kham khawh si ve lo cu. Kha ca khan mu vancung pennak cu ti lo chungah thuhmi ro bantuk a si ti. Lothlo pa pakhat khakada kan hmuh Mathai ngan 33 44 ah vancung pennak cu ti lothlo pa pakhat nih diamond a hmuh i a ngan tukmi kha a hmuh tikah ee ti a khuh ta ti. A khuh ta hnu ah a va kal i a neimi vialte a zuar i cawk bak ti. Kei zong vancung pennak ka pem caah sushi dawr ka kal tak dih. Fimnak ka cawng kho maw cawng kho ve hmete. Capo biatak ka chim tawn. Nupi dawh te ka nei ve, fa dawh dawh ka nei ve. Nuam tein DC ah sushi dawr tuah ve ding ka si ko cu aw. A ze kan aw nih celh lo tiang thawngṭha kan chim. Mu hotel ah khin kip kan riak peng cu aw. Kan celh lo tiang hin kan kal cu. Kan duhmi rawl hmanh kan ei ngam lo cu aw. Khi tluk tiang khin mu zei ruangah ti si ahcun ai thupmi thil kan hmuh cang cu. A va kal i a neimi vialte cu a zuar i a cawk bak ti. Le chim duhmi cu a lammi zong nih hmuh khawh lomi cu ngaihthiamnak phen ah a kan daw lomi dawtnak phen ah khakha ai thupmi thil pawl cu an si cu. Rawlulnak phen ah nikhat ah 1 hour Bible ca relnak phen ah kan thluachuah i thup cu. Kha khan vancung pennak ti lengmang mi cu kan cawn te le theih te lai hi ka am mi si. Mah ka kha kan hmuh cang caah kan zuar dih kan cawk bak caah kei zong hi mi ka ngaihthiam mi hna an tam tuk. Laitlang in zing te lai Lawngtlai in hrawnghrang Kalaymyo Tahan khuika a tam tuk. Ralzaam pawl nih ka fa sapa kan dam lo i thlacam piak kan herh ti thla ka cam piak hna dam mi zong um dam lo mi zong um an harsat ning ka chimh rawl cawknak kan nei lo kan har tuk ti tangka dollar asala eh India tangka thong linga kul te kuat chih hna ka theih bal lo bak mi zong tangka nan har tuk ka cau ti online ka chim ca Kalaymyo hrawng rang zong an ka cah ve cu CDF CDN ti mah kha a tuahmi pawl kha CDM Lawngtlai i a ka chawntu nu hoi hna cu kan dam lo i ti lufa si tlang khat kan i cheu ti cu. Cu ruang ka timi cu nan chung le ni tangka nan ca tangka nan nei lo kei tangka ka nei ve lo nan nan neih ko nan kuat duh hna lo hong ka chim te u ti. Kha ruang Bawipa na ka zaangfah i na thawng ṭha chim hi family kong hi kan ngei tuk cang i Hakha lei na ka chawn min tam tuk. Kalaymyo Tahan in na thawngṭha kan ngeih hnu kan inn chung ai thleng dih. Bawipa nih kan zaangfah cah mu. Ti ruang ti cun cawnpiak cu haw nih thiam si ko cu mu. Cawnpiak ni kip hi Bawipa nih thluachuah pe lo cu. A nawl ngaimi aw hi Bawipa nih thluachuah pek duh tuk cu aw. Kha ca kan ai thupmi ka pem cang caah a ka daw lomi ka dawt hna, thla ka campiak hna. A ka pe chantu thluachuah an co ve. Kha ca khan vancung pennak cu ti rili chungah chehmi sur bantuk a si ti. Nga phun vialte tlaih dih ti cu. Thluachuah nan timi vialte vancung pennak chung ummi nih kan co dih ko cang cu. Thluachuah nan timi vialte tlaih dih na. Rili chungah nga ka chur kan vorh nga tlaih dih cu kha kha si e Bawipa nih kan cawnpiak mi si. Cu ruangah cun zei kan ti kha Bawipa Bawipa a ka timi paoh vancung pennak chung nan lut dih lai tinak si lo ti. Laimi mi piangthar paoh nih Bawipa Bawipa kan ti dih. Pennak chung kan um naisai lo kan ziachia tuk. Ngaihthiam nun zong kan nei lo. Kan fale ṭha hna seh ti kan duh nu le pa kan ṭha lo. I toidor hna seh ti kanmah nih kan i toidor lo. Kha bantuk lawng te kan si dih. Miding kan kawl kanmah kan ding lo. Thlacam nun neimi kan hngar hna kanmah nih cam ve kan i tim lo. Kha khan a ba phunphai lawng te kan um dih caah khan Bawipa nih duh lo. Cu ruangah ka pa vancung ummi ka pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawng an lut lai. Zei kan ti kha? Na va tangah nai dor lai, na va nawl na ngai lai, Bible nih ti. Kha a tuah taktakmi kha mu nawl ngaimi nan si. Na nupi na dawt bak lai nai dawt bantukin dawt bak. Kha kan si cu. Kha kha bantuk a tuah taktakmi lawng kan lut lai ti. Cu ni a phak tikah mi tampi nih keimah cu Bawipa Bawipa na min in Pathian bia kan chim i na min in khuachia tampi kan ṭhawl hna an ti lai. Khuaruahhar thil tampi kan tuah an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kan hngal bal hna lo. Mu evangelist Pathian min ai phorhlawmi kan tam tuk. Cu mu kha pawl kha ngaihthiam nun nei lomi kan tam tuk. Nannih zong nan piangthar ngaihthiam zong nan nei lo pennak chung nan um ve lo. Ka pa nih tuah u a timi a tuahmi lawng an lut lai ti. Kannih kan tuah taktak caah khan hi bantuk kan si ve. Kha caah khan thil ṭhalo a tuahtu cu ti thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho si man ah a tuah man cu hmuh ko lai ti. A vaivuan lai lo ti mu. Pathian nih cun ahohmanh a duhdanh hna lo e tiah kan cawnpiak. Cun Matthai ngan panga me paruk ah Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik a chiami cu ti lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak a tlinter lai ti kha. Hmailei ah nan innchungkhar khar cio ah kan duhnak tete hi Bawipa nih theih viar si kaw tling seh ti na duh ahcun a tlinter khotu Pathian a lung na ton ve hau ti si a nawl na ngai hau ti si le ka van uar tukmi cu Pathian nih na duhnak a tlinter lai. Cu ruangah cun vancung pennak a pemhmi pawl hi kanmah lungtlinnak in Pathian lungtlinter kan i zuam deuh. A har tukmi mi ngaihthiam ti hna cu Bawipa i lawm tuk cu a si lo maw? A kan daw lomi dawt ti hna mu. Dr. Vanamuk nih chimi pakhat ka thinlung a ka hliam ngaimi a ka tongh ngaimi cu ani khoika ka le khoika kar ti dah vawlei kha tau tuk ka cawk ti. Mi nih nin hlen dih lai dakaw sia sia Vanramuk in ka ti ti. A van chimmi te ka uar ngaimi cu an hna tlak ahcun a za ten hong ka hleng dih hna lak i lak hong ka hleng dih hna sel i lak dih hna si ti cu kan nih cu hlen lo nak ding kan ṭang ngai la cu aw ani cu si lo hong ka hleng dih ko hna si ti chim duhmi cu Pathian nawl lo cun an ka hleng kho lo ti kha chim duhmi si aw misual mi van thlah hna lo cun thleng kho bal lo cu atu ah Aizawl ah khin parte an ti le an pa cu ral palik bawi rak si le a thi tak hna. Ka phungchim ngai lengmang le Laimi lak i Dr. Van Ram Uk le nangmah bantuk kan neih hi cu ee. Ai lawm tuk i zei ruangah mi bantuk phung an kan chimh hnga lo ti. Ai lawm tuk ka phungchim ai mol pi chi tikah Bawipa nih a ṭhes. Aizawl ah mihrokhrol nu agent nu um i Ameri anmah lei tangka in ting thum a ti maw ting za thum ti maw ka thei lo. A van ka hal i inn hmun kaupi ka nei kan pek lai ti ka zumh bak ka pek bak ti. Tangka ai kalpi di bak ah mi nih an ra i e na van chia fangkhat hmanh na la kho ti lo ka ti ti. An nih an pa cu ra palik bawi si kaw palik bawi dang nih khan atu kan tlaih colh lai an ti ti. Sangun chum ka chawnh ta lai ti si. A van ka chawnh i nang cu mi sifak mehar te na si caah ngaihthiam ding cun bia ka chim lai lo. Na hmuh khawh ṭhan ding ah Bawipa kan nawlpiak lai. Vancung pennak na duh tuk duh tiang lawng na si rih i na phan khawh rih lo caah khan testnak ra cang ka ti. Cu tikah a ngaihchia, a ngaihchia timi cu tangka tam tuk ka hmu ti lo ti ruah ti khan vancung pennak cu a duh tuk na a duh rih lo. America Rengkun ah ka hawipa pakhat pastor pa nih ka timi sia chum nang cu vancung pennak kong hi na chim i a chung na lut bak ti. Kei cu vancung pennak kong hi ka pemh bak ka lut rih lo a ka ti. Ka bia ngai so. Toidor ka phan kho rih lo a ti. Bawipa nawl ngai ka phan kho rih lo ti. Pathian thlarau cu ka co ve ko ti. Phung ka chimnak zong mi thleng ve ko ti cu. Kha le cu party timi cu atu zong ka phung chim ngai si lo ka thei lo mu. Na tangka ai kalpi dihmi kha thla ka campiak tuah lai ka ti. Bawipa, hi na fanu hi vancung pennak a duh tuk i a pemh ka ti si, na test mi si. Cucaah cun khanu kha bia kan chimpiak law tangka kha rak chia ṭhan seh ka ti. Jesuh min thluachuahnak ka pek. A makmi cu a thaizing bak ah ting zahnih ti maw ting hnih ti maw a hung chiah ti cu aw. Pakhat a tang rih ting khat ti maw a tang rih cu mu. Sapa ma a ka pe ṭhan te hnga maw ti. A ka thei bak lo ti. Bawipa ka nawl ṭhan lai mu ti. Bawipa kha na fanu kha a thinlung bia van chim law tangka chiah ṭhannak lungthin nei khawhnak kha kan nawl ka ti. A thaizing a rak chiah ṭhan. Khate khan mu Bawipa ṭhetnak a ra lengmang. Zumtu hi caminpuai phit kan hau cu. Tang nga na on lo cun tang ruk na kai kho lai lo. Tang si na on lo cun tang riat na kai kho lai lo cu. Cu maw? A chia cu tang thum hrawng hrang kan sung zung. Ngaihthiam ding a ra kan ngaithiam hna lo kan sung. Dawt ding a ra kan daw kho hna lo kan sung. Upat ding a ra kan sung peng. Nawl ngaih ding a ra kan kan sung sung zungzal cu. Nai ah Malaysian minthang ngaimi hlasak thiammi kan fanu Canada lei in ṭhitmi cu mu. Thi test kha a za deng cang. A vapa nih aumi kha a kal dengmang cang. Mah ka khan a zaw ciammam i malaria na nei. An ti ICU ah khan an chiah cu. A nge a chia tuk i nu kan du sin cap ICU i van chiah ka cu thinlung kha ai phun dang tuk a ṭap peng ko cu. A ṭah bu tein ca van ka kuat i thla ka campiak. Thla ka campiak tikah Malaysia cu hla tuk cu mu. A di bak ah kha na ngaihchia ti hlah na dam lai mu ka ti. Siapa ka dam lai maw ti oi na dam lai na dam lai ka ti. A thaizing kip tu bak ah dam i chuak bak ve. Interview zong ṭha tein tuah khawh mu. Le chim duhmi cu mu. Vancung pennak pemh cang hnu in cun thla kan campiak hna tikah a hlat le a nai khi ai dang lo. Pakhat nu cu tette ka van khang manh lai. Hakha ummi si khuaka khuathar ah ti bak ka ti hme amah cu ka hmu bal lo le mu. Nan tu bang nan zun lai na timi hi ka nungak lio ah thil ṭhalo ka tuahmi tam tuk ka hmuh ti. Ka va nakin tangka ka kawl kho ti ka va ka nih sawh tuk ti. Hi ka zun dingmi cu ka celh bak lo ti nisi rawl ka bawmh bak. A ṭap peng i ka bawmh. Le mi tampi zong hi ti khuan ruat pah lo le mu. Canada crusade ka tuah lio ah ka busy tuk i ca kuat ni ka let zok ti lo ni thum. Ca kuat mi a ṭhat lo khawh ning cu Sazapa vancung pennak a pemmi cu thleidan kan nei ti lo aho cakuat zong hi leh lo kan nei ti lo kan i uah kho lo uah nga lo na ti ṭung ca kan kuatnak ni thum si cang na ka let bal lo nai uah tuk a ka ti cu ala ka zoh le ka nih bu pa khin ti i ka it cang bu ba khin ka chot ka ba tuk cu aw le ka van chon tikah tlaih zeidah chawnh na ka herhmi si ka ti le a van ka chawnh tikah ve mu nangmah bantuk kai manh lo zan khat ah pakua le pahra ka bawmh peng hna tikah hin a cheu cu ka tlolh hna lai ka ti screenshot te hna ka tuah cu cu ka tlolh mi in ruang ka ngaithiam mu tiah ka nawl amah cu ni ko thin hang lo le zeiruang na ka ca ti na ka chon duh ka ti le leiba tampi kan cawi kan fapa Singapore ah kan kalter i rian a hmu kho ti lo thlali rau cang kan lungre thei tuk ti tang ka tu he kan kalter ti cu a si maw ka ti le thla ka campiak Bawipa hi kan fapa nih rian ṭha te a hmuh khawh nakhnga rak kan zaangfah Nazareth khua Jesuh min rian ṭha te kan pek ka ti le a tawi tuk cu aw Tawi tein thla ka cam cu. A nu nih cun ai thawh le siapa na thlacam tawi tuk a ka ti hoi cu. A tawi zong a bawipa nih theih ko cu. A sau le sau lo zong ka ai sen lo cu. Canada and Singapore ah rian a hmu kho lomi pa thla kan campiak nili lawng a rau tikah rian ṭha te hmu tu tiang rian ṭha neimi a cang ko si lo maw? Ka khan vancung pennak na pem tikah cun thla tawi te na cam zong an leh lai, sau te na cam zong an leh ṭhiam lai mu. Ka khan Bawipa nih kan zaangfah. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha ruah deuh law tuah law kawl law ti. Nannih Khrihfabu zong piangthar tiang lawng si loin vancung pennak cu na kawl ve cang lai. Na ruah ve cang lai, na kawl ve cang lai. Rianṭuan pa zong a ruah hau, siang motor mong pa zong a ruah hau. Na tual na tuah lai na kawl tikah a hnu ah pennak chungah na um tikah khan ti thil dang vialte zong pek ṭhiamṭhiam nan si lai ti. Nan fale chim ngai lomi an thlenpiak hna lai. Tangka lungretheihnak neimi vialte tangka lei thluachuah an ra cang lai mu. Business na tuahnak business na tuahnak ah ai ṭem ṭawn mi vialte nih ong dih lai. Pathian nih tuah kho lomi nih lo. Cu ruangah nizan ah kan cawn bantuk khan Pathian nih hin vancung thluachuah vawlei thluachuah hmu ding ah kan kamhmi kan si ko mu. Ka kha a cheu nih cun nai zong ah bian i ruah i bian ka hal i lamkaltu 12 kha Martha lawng te pe in thi dih ko cu. Zian nan nih pawl hi David la zong rumnak kong lawng te chim an ti cu. Lamkaltu bantukin Pathian a dang te thimmi cu nan si ṭung lo nan nih zong cu. Bible ca zoh law ka nawl nan ngeih cun lei thluachuah van thluachuah kan pek hna lai ti lawng pei si hi. Cucaah kannih zong hi vanram uk zong si aho kan pale pawl zong Laimi kan Baptist kan pale pawl zong a felmi pawl thluachuah an hmu fel lomi thluachuah an hmu ve ṭung lo bantuk pei si ko cu tiah ka ti i anih zong a holh kho ve ti lo anih pawl cu an pemh lo pemh lo cah khan kha caah nannih Khrihfabu hi Pathian in zaangfahnak seh tuzing ah nawl ngeih kong kan cawng nawl ngai bakmi nan si lai na fale sin nawl ngeih nun toidor na va cawng lai na nupi sin na cawng lai na va sin na cawng lai Khrihfabu ah na duh lo ngaimi bia an chim zong let lo tein dai tein va um ko khati tein kar na hlan lam lai motor mawngh na cawng lai a hnu ah nawl ngaimi na cang te lai atu ah Pathian duhnak kong kan cawn Pathian duhnak tuah kong kan cawng ka na van kalpi lai i amah belte cu ti rian dang tein thlakhat tein ah ka co lai ti hlah keimah hi vanram uk nih a kan cawnpiak kum thum hnu lawng ka pemh cu a ruang cu kan nih chan ah cu cawnpiaktu kan nei lo nan nih cu cawnpiaktu tampi nan nei cu aw si lo maw rawl kong zong cawnpiaktu nan nei rawl kong zong kan cawn lai thlacam ning kong zong kan cawn lai thlacam zong mah duh cam cam khawh si lo te amah duh ning cam hau cu aw niruk nih kan cawn te lai mu kha te khan kan tuah lai i Khrihfabu chungah nan co bal lomi thluachuah nan co lai chungkhar nan co lai mu innchungkhar ṭemṭawm mi vialte ai Bawipa nih kan bawmh dih lai kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.